for his fuck with his armor, dude. Like, what can I say, dude? I'm feeling out for his fuck. You just one-shot me?เฮ้ยไม่ปกติป่ะได้ยินผมไหมไลฟ์ดึกจังPoE ประกาศลีกตามเวลา US ครับก็เลยดึกนิดมาต่อคอนเทนต์กันหน่อยลีกใหม่ PoE มีอะไรบ้างบาร์สเปลสเปรสชั่นชื่อคลาสอะไรกาเดียเตอร์พินนาเคิลบอสใหม่สกิลเล่ใหม่ผมว่าประมาณนี้นะไม่รวมตัวคอนเทนต์นะครับลีกใหม่ชื่อ Crucible นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นลีกล่าสุดไม่ได้ดูข่าวเลยนะลีก Crucible 20 นาทีระหว่างรอขออนุญาตเล่นเกมอื่นต่อนะครับมีสกิลอะไรที่ผมคิดว่าจะบัฟเนิร์ฟไหมผมว่าวาเวเลสสกิลต้องมีใหม่อีกแล้วนะครับ
ลีกที่แล้วมีสมัยมีหลายอย่างลีกนี้ผมว่าน่าจะมีเดี๋ยวไลฟ์เริ่มปุ๊บเดี๋ยวเราตัดไปทวิชเลยนะครับจริงๆระหว่างรอเราไหนๆก็ไหนๆเล่น PoE ก็ได้นะมันจะได้เข้ากับเกมโอเคมีสกิลอะไรคิดว่าน่าจะเนิร์ฟอีกไหมส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะมีนะปาร์ครอดมาหลายลีกแล้วนะครับก็น่าจะโดนแล้วล่ะเดาว่าหลังจากเราผ่าน1ลีกที่ผลตอบรับดีที่สุดก็ว่าได้นะใน PoE นะอย่างแซงทัมนะครับมาดูว่า GGG จะสานต่อลีกดีๆได้หรือเปล่าไม่ได้เล่นนานแล้วแซงทัมเป็นไงบ้างโอเคโอ้เกิดทำไมมีแต่ไอซ์โนวาวะ
สำหรับใครที่อยากได้ของแจกนะครับอย่าลืมเข้าไปดูใน Twitch กันด้วยนะไลฟ์นี้น่าจะแจกปีกนะครับจะได้มีปีกใส่กันปีกน่ารักจาก Grinding Gear Game ไม่แน่ใจว่าเป็นปีกอะไรเห็นสีทองไม่ได้สนใจนะไม่เข้ากับชุดคลาสที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับการบัฟในรอบนี้นะครับก็คือ Gladiator คิดว่าน่าจะเป็นเสียงเดียวกันนะว่ามันเป็น Ascendancy ที่ห่วยที่สุดละผมไม่เคยเห็นบิลอะไรที่เล่นกับ Gladiator แล้ว work เลยตั้งแต่ผมเริ่มเล่น PoE มาซึ่งผมก็เพิ่งเล่น PoE มาแค่2ลีกนะครับคารันดากับแซงทัมแต่ว่า2ลีกก็เกินพอแล้วนะที่จะได้ลองบิลต่างๆนะครับไม่มีบิลไหนที่ใช้กับ Gladiator แล้ว work เลยนะผมคิดว่าเป็นคลาสที่น่าจะได้รับการบัฟได้แล้วนะครับกับ Assassin นะจริงๆใส่ Assassin เข้าไปด้วยดีกว่าผมคิดว่า Assassin น่าจะไม่ได้รับการบัฟเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่า Gladiator น่าจะผมคิดว่าไม่บัฟจะเป็นปรับแล้วกันปรับคลาสAssassin ถึงจะเหมือนกับ Gladiator ในพาร์ทที่ว่าเห็นค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็เห็นน้อยก็เห็นนะ10 นาทีครับมีคลาสอื่นไหมไม่น่าจะมีนะเดี๋ยวไปว่า
เกือบตายและตายจริงอีกหน้าคงไม่เล่นแล้วนะบิลนี้นะความสนุกดีแต่ว่าถ้าไม่มีเมจบัตแตกง่ายเกินนี่ขนาดมีอ๋อก็ว่าแปลกก็ว่าทำไมมอนสเตอร์ไม่ตายนะมันมี Shrine Immortality อยู่ตรงนี้ผมว่าหลีกนี้พิศาจต้องทำให้ดีเนาะเพราะว่าระยะของมันจะยืดไปเดือนนี้เมษานะครับพฤษภามิถุนาก็แปลว่าหลีกนี้จบเดียโบ4เปิดนะครับเพราะฉะนั้นถึงมันจะเป็นเกมแนวเดียวกันที่อาจจะไม่ได้แย่งกลุ่มผู้เล่นกันมากนะแต่ผมก็เชื่อว่ามันจะมีผลต่อจำนวนคนเล่นแน่นอนนะหลายๆคนก็อยากเล่นเกมใหม่นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะต้อง capitalize นะครับหรือน่าจะต้องเป็นลีกที่ดึงคนไว้ได้นานพอสมควรเพราะว่าลีกหน้าน่าจะเป็นลีกที่จำนวนคนเล่นน้อยที่สุดลีกหน้านะต่อจาก Crucible นะครับก็คือแพท3จุดต่อจาก Crucible ก็ 3.4 นะประมาณน่าจะเป็นลีกที่มีคนเล่นน้อยสุดในรอบหลายๆปีของ PoE นะครับไม่ว่าลีกจะดีแค่ไหนก็ตามเพราะคนส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปลองเดียโบ4กันสักพักหรือดีไม่ดีอาจจะดีเลย์ลีกหน้าออกไปอีกก็ได้นะเพราะถ้าเปิดตรงกันตอนต้นเดือน6เนี่ยผมว่าก็ไม่ดีกับเกมไหนเลยนะใกล้แล้วใกล้แล้วจบพอดีขออภัยนะแต่อากาศเนี่ยออโต้Pinnacle Boss ใหม่ผมว่าน่าจะมีแหละสิ่งนี้นะเพราะรู้สึกว่านานแล้วนะที่ไม่มี Pinnacle Boss ใหม่คนสู้เอ็กซ่าอีเตอร์กันเบื่อละก็ว่าอะไรแปลกลืมเปิดออร่า
อกี้แซงถ้ำอยู่แถวๆนี้ปะไม่ใช่นะใช่ไหมเซฟยังเซฟแล้วก็ตัวนี่บอสมันอยู่ตรงห้องเล็กๆตรงกลางแมปใช่ไหมเลือบUnderground Sea 2 นาทีแทงซ้ำทันไหมเมื่อกี้รู้สึกเดี๋ยวห้องที่3ถ้านี้ห้องที่4ก็เกือบพอดีเราจะได้จบสังคัมสุดท้ายของลีกแล้วก็น่าจะเป็นสังคัมสุดท้ายของผมด้วยคงไม่เล่นแล้วนะเราได้ข่าวว่ามันจะไม่เข้าคอนะมันจะไม่ลงคอเมคานิกก็หมายความว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นสังคัมอีกแล้วสั่งลากันหน่อยว่าแต่สังคัมอยู่ไหนวะบอสโนเวลนะครับไอ้บอสนางเงือกปีศาจทุกตัวนะครับมีโอกาสตอบการ์ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในลีกนี้ Divine Beauty นะครับ12 ใบแรกได้7 Divine นะเพราะฉะนั้นก็โอเคเราเพิ่งได้ Divine มาด้วยยังน่าจะทันนาที40น่าจะทันแต่ไม่เป็นไร Inspiration เราเยอะมากทันไหม41 วิอาจจะไม่ทันนะเจอห้องนี้แล้วอ่านซ้อมนะจำชื่อห้องไม่ได้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้เลือกเพราะประเภทห้องด้วยความรวดเร็ว Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games. Thanks for joining us for today's live stream as we unveil Path of Exile Crucible, which launches on April 7th on PC and Mac and on April 12th on console. Twitch drops are enabled on today's live stream, so make sure you follow the instructions below in order to claim your Sphinx wings. Speaking of live streams, this is our last dedicated Path of Exile 1 announcement stream for around 6 months. That's because our 322 expansion announcement will occur during the ExileCon livestream in late July. Set yourself a reminder to tune in because we'll also be unveiling massive amounts of information about Path of Exile 2, including revealing the date that its beta will start. Okay, back to today's livestream. Here's what you can expect. We'll start with the trailer for Crucible, followed by a deep dive on the league itself. Then we'll cover this expansion's endgame improvements, including the introduction of Atlas gateways and revamps to both Breach and Abyss leagues.
We'll discuss changes to Path of Exile's balance metagame, including changes to the passive skill tree, its masteries, an overhaul of the Saboteur and Pathfinder Ascendancy classes, 9 powerful new Val skills, and some of the new unique items you can build around. After that, we'll cover improvements to the Ruthless game mode and the League launch boss kill event before diving into the new Supporter Pack series. The livestream will then conclude with a Q&A session between Ziggy D and me, where we'll answer questions from Twitch chat. After the livestream, we'll drop the full patch notes. Let's get started with the trailer for Path of Exile Crucible. เดี๋ยวผมต้องอัดคลิปไปลงอีกช่องนึงสักครู่นะโอเคสวัสดีครับกลับมาพบกับช่องจริงใจแห่ RPG นะครับวันนี้ดูไลฟ์ Crucible เป็นพร้อมกัน Eons ago, my kind walked the molten surface of this world. แรกของคนที่ยังไม่รู้ชื่อเด็ก Now, we seek a champion. You must endure the heat of the Crucible. To forge weapons unlike any Rayclast has ever seen. Take up the power of the Titans and bring obliteration. In Path of Exile Crucible, you'll learn about an ancient race of titans who once shaped the primordial surface of Rayclast. In this league, you will earn the ability to forge their power onto your weapons. And what form does that power take? In an iconically Path of Exile way, it's the ability to imbue your weapons with their own passive skill trees. These Crucible trees can have quite an impact on your character build. For example, in addition to the regular mods on this bow, its Crucible tree grants additional physical damage, physical to chaos conversion, the Master Fletcher notable passive, improved grace effect, and level 10 lesser multiple projectiles. While this is certainly a decent tree to get, it's not even the maximum depth and could be even more optimized for your build. In order to forge these powerful trees onto your weapons, you'll need to complete Crucible encounters. There's one in each area. Each encounter takes place at a Crucible forge. As you approach the forge, you'll have the choice of which of your equipped weapons you want to focus on. This can include ones on your alternate weapon swap if you want to improve one you're not currently using. After selecting a weapon, you channel it at the Crucible forge to spawn monsters. The longer you channel for, the more dangerous and rewarding the encounter becomes. As you spawn additional monsters, they combine together to create larger and more fearsome foes that grant even more experience for your Crucible passive tree. Being able to ramp up the difficulty of the encounters is a double-edged sword. While it gives you the opportunity to make rapid progress on your Crucible weapon crafting projects, it comes with significant risk to your character. It's easy to accidentally overwhelm yourself and make an encounter that is too dangerous. Channel carefully and adapt to what your character is capable of. When you first find a weapon, it doesn't have a Crucible tree unlocked. Channeling that weapon at Crucible encounters will unlock and reveal its tree, as well as allocating the first skill. You can only allocate one skill at each tree depth, so you'll need to decide which path through the tree is best for your build. As you get deeper into a tree, more and more experience is required to unlock skills. The final depths can take quite an investment and can only be found rarely on endgame items, but also have some of the most powerful properties. For example, this wand has 2 depth 5 skills to choose from. One of them allows all damage from your Freezing Pulse and Eye of Winter skills to poison, and the other allows various brands to be attached to your Summoned Reaper. There are many such modifiers to skills that will enable very interesting build combinations.
In addition to all types of weapons, shields can also be empowered with their own Crucible trees. Here's a relatively simple low-level example. It gets a bit crazier as you approach the endgame. Speaking of the endgame, in endgame Crucible encounters, you'll occasionally find igneous geodes, currency items that can be cracked open to reveal a primeval remnant. This is a map-like item that grants access to the Forge of the Titans, the culmination of your Crucible journey. These primeval remnants always generate as rare items. Half of their mods are upsides and half are downsides. The upsides generally increase the rewards of the area or add special crafting options. For example, causing monsters to drop divination cards or magmatic ore, a form of tradable itemized Crucible tree experience. The downsides are quite punitive compared to most in-game maps. Ideally, you want to find a primeval remnant that is really rewarding upsides alongside downsides you can handle. If you don't think you'll survive a visit to the Forge of the Titans, trade the remnant away to someone else and gamble on cracking open another geode. If you survive and manage to reach the end of the area, you'll find the aforementioned Forge, which allows you to merge Crucible trees on two items together. The way this process works is that you provide two items of the same class. For example, a pair of bows, a pair of shields, or a pair of one-hand axes. One of these items will be melted down and applied to the other, which will keep its regular properties. Their Crucible trees will be merged together in an unpredictable way, taking elements of each one. This is a little reminiscent of how recombinators applied to item mods, taking parts of each Crucible tree and merging them together, as well as randomly upgrading, downgrading, or mutating skills on the resultant tree. While this process can create some really powerful trees if you get skills you wanted from both items, it can also completely wreck your precious trees, so take care choosing which you risk combining. Also, like recombinators, there are ways to manipulate the system to improve your odds at getting certain outcomes. For example, any skills that have been allocated are more likely to show up in the resultant Crucible tree. By default, you can only add Crucible trees to non-unique items, but it's possible to get a mod on the Forge of the Titans map that allows you to imbue a unique item with a Crucible tree, which can then be leveled up via regular Crucible encounters. To combine Crucible trees on unique items together, you'll want to find a crystalline geode and crack it open to reveal the secret higher-level version of the Forge of the Titans. I probably shouldn't say too much about it, but it will let you do some interesting things with Crucible trees. There's an important thing to note about Crucible trees on unique weapons. In addition to being much harder to unlock, there's a special rule about how they can be combined. A unique weapon must be combined with another copy of the same unique weapon to merge their trees together. Because this destroys one copy, getting a good Crucible tree on a unique weapon makes it insanely valuable. It may also raise the trade value of all unique weapons by quite a lot, as players sacrifice them trying to create perfect Crucible trees. Occasionally, you'll find a Crucible passive skill tree with a special skill that indicates that the item will sell to vendors for a specific item in addition to its regular sale price. These vendor skills usually occur relatively deeply in the tree, so take some effort to allocate, but usually don't block skill choices you'd make when leveling the item up for use. The presence of these skills presents you with an interesting choice about whether you want to use the item or sell it to a vendor, and whether you want to spend your Crucible experience either revealing new trees to hunt for good skills, leveling up items to use, or leveling up items to sell. Crucible also features its own unique items you can earn. For example, El Abin's Visage, a unique helmet, is special in that it's the only armor piece other than shields that can receive Crucible passive skill trees. Wearing it allows you to double down on certain properties that are only available through these trees. There are several other unique items exclusive to Crucible for you to discover in this league. Crucible is a dual combat crafting league with a focus on encounter difficulty scaling and deep weapon customization with a power level that we have never seen before. Without a doubt, some of Path of Exile's most powerful weapons will be forged in Crucible. We can't wait to see what you manage to create. Like all recent Path of Exile expansions, Crucible includes a lot of changes with the goal of improving Path of Exile's endgame. One area we wanted to address was mobility on the Atlas passive tree. Often, you'll find yourself in a situation where you want to specialize in leagues that are on entirely different sides of the Atlas tree. Or maybe you want to focus on the type of altar that isn't near the leagues you have picked. To solve this, Path of Exile Crucible introduces Atlas Gateways. These are nodes that you can allocate on the Atlas tree that allow instant travel between two locations. There are 3 pairs of gateways, each allowing travel from the left side of the tree to the right side or vice versa. สกิลแอดลาสทางฝั่งขวาเราจะต้องทิ้งสกิลแอดลาสทางฝั่งซ้ายแต่ถ้าเราอัพเกตเวย์นะครับมันจะเชื่อมกันหมายความว่าถ้าคุณอัพเกตเวย์อันขวาคุณสามารถ
In this ไปอัพ expansion, พา we're สซีฟที่ targeting ติด a กับ couple เก of ตเวย์อัน in-game ซ้าย leagues ได้ that เลย have fallen โด behind ยที่ other leagues on the Atlas ไม่ tree. ต้องไปอัพสอง Let's ฝั่ง start with ไม่ต้องแตก Breach. แผงสกิลออกไป In ไกล the live version of Path of Exile, there ก็ are จะ 5 ทำให้ tiers การ of Breach วาง stones. แผนการ In ฟาร์ม Path ใน of ลีก Exile Crucible, Crucible we're raising the หลากหลาย area ขึ้น levels of Breach stones to a much higher baseline level. 81 for elemental ones, 82 for physical, and 83 for chaos. Now that the regular breach stones are much higher level, we have retired charged, enriched, and pure breach stones. They will be converted to regular ones. We have also changed how flawless breach Breach stones ได้ are รับการปรับ acquired. ปรุงนะครับ Previously, you could บัฟ only เล get เวล them ข from อง Maven invitations, เทียร์ที่ but เกิ we ดขึ้น prefer จาก access การ to the ใช้ hardest breach สโตน content to actually come from playing breach. ก็เลยจะตัด Now there are แร two งบาง ways แร to ง get ตรงกลาง flawless ออก breach stones: through blessings, which are now rarer as a result, and through a skill on the Atlas tree. เพิ่มความยากขึ้นให้คอนเทนต์นี้แล้วก็เพิ่ม We've also improved the จำนวน pacing ค of น breach ที่น่าจะฟาร์ม encounters. Breach มากขึ้น Previously, breaches felt pretty good early on, but quickly tapered off in density to the point where you wanted to abandon the breach because it just felt like not enough monsters were spawning. Our changes now keep breaches feeling dense throughout, leaning more on the side of it feeling overwhelming ปัญหา towards ของ the end Breach of ที่ the หลายคน breach. เจอก็คือ We've also ใน reduced ช่วง the ที่ duration Breach of กำลัง breaches เปิด so there แร is กๆ constant มอนสเตอ monster ร์มัน pressure น้อย and you can get on with your แต่ความ movement หนา soon. แน่นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ There are a พอ whole ยิ่ง bunch เปิด of ไป other ไกล breach มอนสเตอร์มัน changes ยิ่ง that เย you อะ can read ยิ่ง about เย in อะ the ยิ่ง patch เยอะ notes, such as ทำให้ changes มัน to ไม่ the บาลานซ์กัน Betrayal research safe สิ่งที่ house, จะเกิด breach ขึ้นก็คือ scarabs, ต่อ breach ไปนี้ stones ความ with หนา current แน่น missions, the breach จะ harvest บาลาน crafting ซ์ option, ในวง the fragment นะ stash แปลว่าตอน tab, แรกเยอะ divination เท่าไหร่ cards, ตอนต่อ breach ไปก็ unique เยอะประ items, มาณนั้น atlas passives, and so on. We're also revamping Abyss Abyss ก็จะ in ได้ a รับการ similar รี way. แวมเหมือนกันนะครับคอนเทนต์นี้ไม่ค่อย Abyssal มีคน depths ฟาร์ม now เนาะ always contain an abyssal lich. Previously, the prevailing ต่อไปนี้ gameplay หลุม was to ที่ check เกิด the ขึ้นที่ loading เรากด screen วาร์ป out of ล an งไปได้ abyssal จะมี depth ลิช to ต see ลอ if ด it contained a lich ก็คือมิ and นิบอ bail ส out ต if ล it อด didn't. Now, the depths always contain a lich, removing the need for this step. While the rate of encountering abyssal liches is unchanged, abyssal depths are rarer than before. However, abysses now แต่ have a chance to ด้วย spawn ควา a มที่ Stygian ทุกหลุม Spire in place มี of บ their อส reward chest, ก็จะ which ทำ will ให้ drop หลุม all of ที่ the เราเจอ jewels and other items เจอ you น้อยล normally ง receive, as well as a Stygian Vice. In addition, you're guaranteed to always get a 4-hole abyss alongside your abyssal depths. Previously, abyssal depths could only spawn immediately after a single abyssal hole, which prevented you from getting full value from the abyss. The Lightless Legion notable passive has been replaced with a new skill which grants Stygian Spires in your maps drop items with +1 to item level. This is intended to allow players to continue to be able to obtain item level 86 Stygian Vices and other base types as a reward for และอย่างที่เรา specializing in รู้กัน Abyss. นะครับเข็มขัด The Stygian small Vice passives leading up to this notable ที่มัน passive มี have also been replaced. Abyssal Jewel 1 Blue We've นะ done ฮะ a balance pass on Abyssal มัน Lich จะดี encounters ห to รือ make ว่า them ราคา more ดีก็ต่อ appropriately เมื่อไอเทม difficult เลเวลมัน relative to the 86 ขึ้น current ไป standard of end เพราะฉะนั้น game ต่อไปนี้จะมีโหนดที่ Abyss อัพแล้ว uniques have had some ไอ balance เทมเล changes เวลของ also, Stygian Vice and จะ the สูง details ขึ้น are in the patch notes. ทำให้คนอยากฟาร์ม Overall, Abyss these มากขึ้น changes should ensure you can play a wider variety of leagues in the endgame, both through being able to access ก็ them ทำให้ more 2 คอนเทน easily ต์ที่คน and ไม่ค่อย because ฟาร์ม Breach and Abyss now feel far ค more นหัน modern มา and อัพเยอะ competitive ขึ้น with ใน other popular Atlas league เนาะ content. และด้วยความที่เรามีอย่าลืม Atlas เนี่ยมีระบบใหม่ A ก็คือ big Gateway goal of the Crucible expansion Up is to ข้างซ้าย provide a ย้าย lot ไป of ข้าง new ข ways วา to ได้ build characters and to breathe เหมื new อน life into older builds. ประตูนำ To ทาง achieve ใน this, Harry we're doing Potter two เนี่ยว่า things. เราจับอันหนึง First, เราย้ายไปอีก we've อันหนึง created ได้ many more interesting เพราะ options ฉะนั้น for one of การ Path of แตก Exile's แขนง core ที่ build Atlas ซ้าย systems, ขวา the passive ง่าย skill ขึ้น tree, ผสม by การฟาร์มพวก overhauling นี้ many ง่าย of ขึ้ its น masteries. Secondly, we have revamped 2 specific ascendancy classes. As we reviewed the masteries on Path of Exile's passive Ascendancy ที่ skill ได้รับ tree, การ we realized that a ปรับ lot of the มี choices 2 ค from ลาส other คลาส plans แรกคื could อ be a lot more Pathfinder นะครับ exciting. คลาสที่เด้ง We went หลอ through ด the ยา masteries one by one บ่อย and tried to ๆ come อีก up คลาส with ห as นึ่งยัง many ไม่รู้ interesting stats as we could, ignoring what was currently there. Once we had a short list of high quality stats, we added in the existing ones that used to be on each mastery and picked the 6 best. All of the leftover ones have been saved for later or used in places like unique items. This process was performed on approximately half of the masteries on the tree, initially targeting the ones that needed the attention the most. Previously, some masteries only had 4 options, so we've tried to increase as many as possible to 6 options. We've ต also อนนี้ added นะ a ครับ couple of new Mastery ห mastery รือว่า types that we ส felt กิล were โหนด missing. ใหญ่ๆที่อยู่ตรงกลาง Let's ที่ต้อง look อั at พ an ทั้งแผง example, หรือ the ว่า life ครึ่งแผง mastery ถึงจะอัพ choices. ได้ You can จะได้ see รับ some of การ the เพิ่ม interesting จำ new นวน options, such as the Mastery ที่เลือก ability to ใช้ได้ manipulate your low life and full life สอง thresholds, อันที่เพิ่ม which เข้ามา allows ก็ you คื to อ more effectively use the damage while on full life support ระ check ดับเลือด and ต่ many unique items. ำเปลี่ยนจาก 50 เป็น Getting a large 55% increase to maximum life ระดับ when เลื you อด have เต็ no ม life เปลี่ on ยน your จาก body 100 เป็น armor 90 not only works really
well with a whole lot of unique items, but also opens up new prefix composition มอ options ดใหม่ for อั rare นหนึง body ก็คือ armors. เพิ่มเลือด 15% ถ้า Here กรอ you บ can ที่ see the ใส่ armor ไม่ and มีมอด energy เลือด shield mastery has more options available than before. The other thing we focused on with this one is tying the mechanics together better. Instead of some being about armor and some being about energy shield, we've tried to make sure each really emphasizes having both armor and energy shield. On the Leech Mastery, we've combined the three Leech increased life, Mastery mana, and energy shield recovery stats into one choice that affects all of them. The space we've freed up has been used to add some powerful new options, such as a portion of your Leech applying instantly.
พิ่มทักษะการลีช The ทุก spell ค่านะ suppression ไม่ว่าจะเป็น mastery มา also has นา many เลือด interesting energy options. shield ไว้ในโหน Your ดเดียว chance กั to น suppress spell damage When in becoming mastery lucky is เดียวกัน extremely useful before you've optimized your gear and haven't reached 100% yet. The Suppress third option spell rewards you for stacking มีโหน more ด than ใหม่ 100% spell suppression, mastery ใหม่ which ก็คือ previously had chance few to suppress spell benefits. in Now lucky it's นะ something ครับ you can plan ก็ your แปลว่า optimization around. ตอนบิวใหม่ๆ ตอน While ที่ looking at suppress masteries, แท we นยังไม่ noted เต็ม that there ร้อ were ย some เนี่ย mechanics อัพ that didn't have enough passive mastery tree นั้น support, so we decided จะ to โชคดี add กว่า some ป more กติ options ก็ and คือจะ passive ถึกก skill ว่าปกติ choices for those mechanics. We also wanted to grant more access to certain types of masteries in specific parts of the passive skill tree. For example, in order to allow more access to the attack mastery, we've added an attack cluster by the Templar and one between the Ranger and Shadow. เพิ่ม attack We cluster ไป wanted ใน to ฝ่าย create more access Templar to แล้ว other ก็ forms of Ranger recovery อย่างละ such อั as นนะครับ regen and recoup, so we've added some new Strength passive สำหรับ skill Templar clusters. Dex สำหรับ Note that there is now a new mastery called Recovery. Ranger We've also added more capacity for investment in certain mechanics that we felt could be improved, Wow. such as link skills, stun mitigation, and marks. These mastery improvements and passive tree changes are just some of the ones introduced in Path of Exile Crucible. We look forward to your feedback on the rest when you check out the passive skill tree next week. While going through ascendancy classes, we identified two that needed work, the Saboteur and the Pathfinder. Both have been significantly changed in Path of Exile Crucible. These changes reinforce ไม่ their รู้อะ respective ผม identities ว่า while คลาส adding ที่ some มัน new อ่อน options ๆ อย่าง to build around. Gladiator The Assassin น่าจะ Saboteur ปรับ is definitely the ascendancy class most aligned with traps and mines, but the old version of the Saboteur made it difficult to play anything but traps or mines. The new version has more builds available, คลาส including ที่เรา a เอา whole ไว้ new เล่น trap ปกติ specialization, จะได้รับการ triggers. ปรับเพื่อให้มันไม่ There ได้ are two บิว notable passives that ได้ help with แค่ this. trap Like หรือว่า mine อย่าง Clockwork เดียว grants you the increased cooldown recovery rate stat, which is a pretty rare one. This is great for triggered spells as it indirectly increases their damage. This notable also makes your enemies have longer cooldowns, which can be useful in Notable ลด certain boss cooldown fights, 30% for example, causing the Maven's memory game to occur less often. The Perfect Crime notable passive summons two trigger bots, which override the location of where a triggered spell is being cast, and instead causes it to trigger twice, once from each of their locations. โหนดใหม่ Summon Trigger Bot The layout for the ทำให้เงื่อน Saboteur, ไข Trap, สกิล and ที่เป็น Mine แบบ ascendancy Trigger ทำงาน classes has เบิ้ล changed, so that there aren't separate 4-pointers for traps and mines. Now each one has a 2-pointer that is connected to the same shared 4-pointer. We've Trap also กับ Mine ก็ยัง completely อัพได้เหมือนเดิม reworked Bomb Specialist to be specifically tied to area แต่ damage, อย่าลืมว่า so ค it's ลา a สนี้ slightly ที่มัน more เล่น general skill. It both gives Trap you ได้ some นะค area รับ damage as well as some เพราะว่า defense โหนด against หนึ่ง incoming area ที่ damage against you. มันมีก็คือทุกครั้งที่ Trap The ทำงานแล้วมันจะ Pathfinder ฮี has ล been overdue for some ถ้าโหน attention, ดนั้นหาย especially ไป with ผมว่า recent ก็ features such as concoction อาจจะ spells ไม่ได้ดี that กับ could View get the Trap ability มากข to นาดนั้น specialize it. We also Pathfinder wanted the นะครับ flask-themed ascendancy to have a proactive way of improving life flask usage. Master Distiller allows you to turn most of your skills into concoction-like effects. Master Surgeon now effectively gives all of your life flasks the enduring effect, เขารู้สึกว่า previously only found on Pathfinder mana มี flasks. การ Finally, utilize both of the ขวด major เลือด flask-themed น้อยไป branches now นะ have ครับ some form of ก็จะมี flask โหนด charge ที่เกี่ยวกับ recovery. โหนดเลือดขวดเลือดเพิ่มเข้ามา There are other improvements to the Pathfinder Ascendancy, such as Nature's Reprisal, now interacting with Wither to improve all forms of your chaos damage, rather than just attack forms of it. Check out the full details in the patch notes that we'll be posting after the Wither live stream. สามารถทริกเกอร์ได้กับการโจมตีทุกประเภท Path of Exile ที่ไม่ Crucible ใช่การโจมตี introduces จากฮิต 9 new Val ในแพทช skills. ก่อนๆอย่างเดียวนะค Last รับก็จะ expected, เล่น there บิ was ล an วิเทอร์ emphasis on melee ดา Val เมจจากพิษ skills. ดี In ขึ้น Crucible, we're making sure that many other types of builds get new บา skills สกิล to ใหม่ build ครับ around. 9 ส Val กิล skills let us introduce quite powerful effects that we couldn't normally give to a regular skill that can be used constantly. They also implicitly act as a buff to the underlying skill. Val Absolution upgrades one of your Sentinels of Absolution into an Absolution. Apparition of Innocence. โคตรเท่ You can only have one apparition at once, but just check out these massive AoE skills it uses. Val Arctic Armor instantly encases you in ice, Val Arctic preventing Armor non-instant actions including movement, but granting massive damage reduction against hits. ขยับไม่ได้ After a short duration, แต่ว่า it มี also ดาเมจ starts to รีดักชัน regenerate สกิล your แช่ energy แข็ง shield เลย and คุ้ mana น at ๆ a นะเหมือน fast ผมเพิ่ง rate. เล่นเดียโบ4แล้วมัน Both มี the สกิล damage นี้เลย reduction and regeneration last for a เวิ few ร์กมากนะ seconds ครับ or until ก you've ด been แล้วเรา hit แข็ง 3 ทำอะไรไม่ times. ได้เลยแต่ว่า It เรารับ cannot ดา be เมจน้อย manually ลง cancelled. มาก Because the skill is instant, it's a great emergency button against dangerous boss slams. ใกล้ตาย But กด also makes ปึ้ง your แข็ counters ง being frozen, despite Arctic Armor normally making you freeze immune. Having another way to self-freeze may be of interest to a few mad ซึ่ง scientist ปกติ build Arctic creators in the Armor เนี่ย community. โคตรไร้ประโยชน์นะครับ Val Lightning Arrow fires a ยกเว้น barrage พาร์ท of ที่เขียนว่า piercing ไม่ติดฟรีซ projectiles that cause lightning to strike nearby targets whenever they hit an enemy. After a short amount of time, or when they collide with terrain, the arrows randomly change direction and continue flying. This Wow, occurs lightning a number arrow. of times before the arrows expire. Each arrow can hit the same target once per redirect.
Because the arrows travel for a set time before redirecting, ไม่เด้ง rather than เป้า a ซ้ set distance. ำผมว่าสกิล Projectile สาย speed ฟ้า modifiers affect the ที่ไม่เด้ง distance เป้าซ้ traveled. High projectile speed lets you clear ไม่ out work huge เท่าไหร่ แต่ areas ว่า with them, ถ้า while มันแรง reducing your ก็อีกเรื่อ projectile งหนึง speed increases the chance of them hitting the same target multiple times. With อาจจะ very มีโอ low กาส projectile ตี speed, เป้า the เดิม skill ได้ can hit a single target 20 plus times. โอเคมีโอกาสตี Val เป้าเดิม Reap ได้ conjures a ring of scythes that deal damage to all enemies in a circular area. The Val scythes Reap leave behind a pool of blood that deals heavy ซึ่งปกติ physical มันจะเป็นส damage กิล over ที่เราไล่ time จาก to ตัว enemies เนาะ standing in it, เหมือน and ปัด for a ปัด short น้ำฝน duration after they leave it. Val Reap instantly grants a large number of the blood charges used by normal Reap on use, as well as temporarily higher maximum blood charge capacity, substantially powering up the regular version of the เปลี่ยน skill. จากไล่จากตัวเป็นไล่ที่ Path of พื้ Exile นที่แท Crucible น introduces 5 other Val skills we'll reveal over the next week. Caustic Arrow Val ใช่ไหม Animate Weapon, Val Domination, Val Ice Shot, Val Rejuvenation Totem, Ice and Shot Val Firestorm. อีก 5 อย่างยังไม่อ This ธิบายว่า expansion ทำยังไง also นะครับ introduces 5 more ส than กิลเมื่อ 10 กี้ new unique items. ยูนิค There ไอ are เท three ม in ใหม่ particular I'd like to show 10 you ชิ้น today. ที่จะเข้ามาในลีกนี้ Blood Price is a unique Blood helmet Price that has a new effect, reserving enemy maximum life. This does exactly what it implies, causing nearby enemies to start at 92% maximum life. While this increases your clear speed against all enemies, it's ใช้ especially แล้วจะ useful ทำให้ against เลือดของศั bosses. ตรูทุก The ตัวที่เรา helmet's สู้ drawback is น้อย that ล it ง reduces your 8%ทันที maximum life, but provides decent แต่ life มันลดเลือด regeneration ตัวเอง and ด้วย block and stun recovery to counteract this. Tainted Pact is an amulet that Tainted causes Pact chaos damage over time to heal you while you're leeching life. While the ในขณะ amulet ที่ดูด provides a เลือดอยู่ decent ดาเม amount จ of ว่า life ทำ reach ทุกชนิด itself, จะ it เปลี่ย will นจาก certainly require a few tricks ทำ to ดาเมจ unlock ใส่ its เรา full มาเป็นฮิล potential. เราแทน Bleed Widow Hail is Pit a unique bow that is Widow different from Hail any other bow in Path of Exile. As a weapon, it does เพิ่มโบ basically นัส no base damage and doesn't จาก grant ซอง any ใส่ stats ลู of ก its ธนู own, but it does dramatically ส increase ปาร์ the กโดนหนัก power ไหม of ผ mods มเดาว่า provided ส by ปาร์ก your จะโดน equipment. แต่ยังไม่มีนะครับ Needless to say, พาร์ท this ที่ can เขียนไว้ produce some ขวา pretty มือยังไม่มี ridiculous อะไรเกิดขึ้น outcomes จริง of สัก good อย่าง rare or unique quivers. We'll reveal some of the other new uniques over the coming week. โอเคยูนิคที่เหลือเดี๋ยว Ruthless is a อาทิต game ย์หน้า mode จะ that บอ we ก released alongside the Bluestacks Sanctum นะครับโหมด expansion ที่ late คน last ปกติ year. ไม่เล่นนะ It's designed around extreme item scarcity and is ให้ challenging เล่นโหมด because นี้ you're ก็ฟังแล้ว constantly กัน behind the เกี่ย item วกับ power curve. So far, it has found a very passionate audience of players who love how rewarding item drops feel in such an austere environment. We have some small improvements to Ruthless and Path of Exile Crucible. Firstly, Eternal Orbs are back in Ruthless. เอเทอร์นอ These ล are ออ an ฟที่หายไป extremely จากลีก powerful มานาน currency แล้ว item นะค that รับ allows you จะ to เข้ามาใน imprint โหม an ดรูท item เล and ต restore it if you're unhappy with the result of crafting. We disabled these game-wide 7 years ago because they were far too powerful when combined with all of the different crafting options Path of Exile offered at the time. วิธีการใช้ Ruthless อ does อฟเมื่อ not กี้ have ส the อง base คนที่ไม่ game's รู้ก็คือ crafting feature set, so we have มอด enabled Eternal ล่า Orbs สุด to drop ที่ in เราใช้ Ruthless, albeit เคอร์เรนซีอะไร extremely ก็ช่าง rarely. ทำไปกับของที่เราใช้ Ruthless นะครับ now has its own จะ set ย้อน of กลับได้ challenges to complete. ในกรณี Like ที่ the เรา ones in early Path of Exile, there ทำ were อะไร a แล้ว total of 8, มอด and ที่เราอยาก they're ได้ very มันหายไป difficult. อยากให้ย้อนกลับไปเป็นแบบเดิมใช้เอ Like เทอร์นอล we've ออ done ฟ in the ได้ past, we're hosting a boss แต่เฉพาะ event รู at ทเล the ตนะครั start บ of the Crucible ลีก Challenge ปกติ League. ไม่มีนะครับ It'll be held in Ruthless Hardcore Solo Self-Out and will require Ruthless you to kill Hardcore both the Solo Uber Self-Out. Searing Exarch and the Uber Eater of Worlds, making it by far the hardest event we have ever run. The first place winner will get to work with ใคร a ที่เล่น design คอนเทน team ต์ to ด้านนี้ add ก็ a new unique item to ยิน Path ดี of ด้วยแล้วกัน Exile. They'll also receive a transferable Ultra VIP ticket to ExileCon in July. If they aren't able to attend or already have a ticket, then they are allowed to sell this one as they see fit. Second and third place finishers will receive a ที่ transferable 1 กับ VIP ที่ ticket 2 จะ to ได้ตั๋ว ExileCon that can also VIP be sold ไป at their งาน discretion. ExileCon ที่ If นิ you'd ว like ซี to แลน enter ด์ the event, โดย just ที่ create a character ถ้า in มีแล้ว Ruthless Hardcore หรือ Solo เข้างาน Self-Out ไม่ได้ on launch สามารถ day. ขายได้ Best of luck to everyone. On the weekend of July 29 to 30 New Zealand time, which is Okay. July 28 to 29 for ExileCon much of the นะครับ rest of the world, we're going to be สิ้นเดือน hosting กรกฎาคม ExileCon 2023 in Auckland, New Zealand. While Auckland, tickets to the New in-person Zealand. event are very hard to get, we'll be streaming the entire event for free. At ExileCon, we'll สำหรับ reveal คน our ที่ไม่ latest มีโอกาส updates ร่วม on Path of Exile 2, Path of Exile Mobile, and the สตรี next ม Path of ดู Exile 1 ฟรี expansion. Make a note in your และ calendar, แน่นอน tell your ข่าว friends, ประกาศ and แพท don't อเบ็ก miss ไซ it. ด์2นะครับก็จะ The ประกาศที่ second นั่น day of เนาะ the Path of Exile livestream culminates in a competitive race event between some of Path of Exile's best players. In order to select the 4 competitors, we're going to run qualifier events during the months of April and May. แล้ว The วัน winner ที่ of 2 each ของ event will กิจ receive กรร a ม VIP ExileCon ExileCon ก็จะ ticket, มีการ return แข่งขัน flights to Auckland and สำหรับผู้เล่น accommodation, ที่ and will competitive ใน compete in the race PoE event นะครับ live on โดยรอบ stage. คัดเลือกจะ All จัด 4 ขึ้นเร็ว qualifiers ๆ in นี้ the final event will be run on the 321 version of Path of Exile, which has received a fair amount of early game balance work that will change the racing meta quite a lot. You'll be able to read more in the patch notes.
อ่านได้ Once เพิ่มเติมจาก 321 patch note releases next week, you'll be able to solve the new meta, practice hard, compete in the qualifier events, and hopefully win your place on stage in July. 4 ที่นะครับ Alongside สำหรับ Path ใคร of ที่อยากไป Exile แข่งนะครับ Crucible, we're introducing a few new types of microtransactions. ของขาย An ใหม่ครับ example I wanted to describe today is that of mannequins.
These are hideout Mannequin. decorations that you can place to show off sets ป of กติเราโชว์ได้ microtransactions แค่ you have สัตว์ assembled. เลี้ยง You ใช่ can ไหมครับ equip them with your spare micros and pose them in เราสา various มารถ ways. โชว์หุ่น It's ล also องเสื้อ possible to ได้ swap อะไร your คือหุ่น entire ลอง outfit เสื้อ with a mannequin's คุณ one, มี which lets you easily store คอสเม micro ติก sets to ชุด be retrieved สวย later. ๆแต่ใส่ได้แค่ชุดเดียวชุดที่เหลือเอามาใส่ให้หุ่นแต่งตัวแล้วโชว์ไว้ที่ไฮเอาท์ Other ได้ new microtransactions coming up include wrapping paper, which lets you gift wrap items to hand to other players, or even drop in town for random people to pick up. และฟีเจอร์การ Today ซื้อ we're ของแจก launching ให้คน two อื่ new นเนี่ย series of supporter packs, the Lithomancer กล่ and องของขวัญ Enchanted packs. ส่งให้เพื่อน Each tier ส่งให้คน contains the สุ่ม pack's ๆในเมื full อง face ก็ได้ value in นะครับ points, alongside several exclusive สปอร์เตอร์แพ็คใหม่ microtransactions. ครับ These packs are only available for the duration of the Crucible League and will leave the store forever when it ends. As always, the microtransactions in these packs are purely cosmetic and do not affect your character's power or progression in ถ้าผม any ย้ำอี way. กรอบนะครับคอสเมติก The ไม่มีผลกับ Lithomancer สเต series ตั of สของ supporter ตัวละคร packs นะครับ contains 6 exclusive microtransactions. The Tunnel Bear isn't just adorable, he will also take the place of มี the อุโม Crawler ง in ค์ Delves, เราจะเปลี่ย lightening น your รถ surroundings and ครอ laying เลอ down ร์ที่เป็นรถ cables. เหมือนรถไฟนะเป็นหมีแทน Apparently, this is what happens when your bear gets into a kilo of sulfite. Might explain what happened to Nico. The Ring of the Demon Slayer attempts to Ring of the exorcise Demon rare and Slayer. unique demons when you hit them. The souls of defeated demons are banished to the depths below. เอฟเฟกต์การฆ่านะครับเวลาตีแล้ววิญญาณจะหลุดออกจากร่างโอ้โหความเท่ The ancient stone of the Lithomancer's armor set crumbles when you take damage, revealing the crimson ชุด core เซตใหม่ inside. นะครับ The stone ถ้าเรารับดา reforms เม if จ you haven't taken เกราะเรา damage จะค่อย recently. ๆแตกและกลายเป็นลาวาอยู่ข้างใน A sip from the ancestral granite flask causes a Kurui ancestor to appear and surround you in protective wards. ยาเอฟเฟกต์ยาแบบใหม่ กด The ใช้แล้วเหมือน ancestral มีพลัง portal อยู่ข้างใน encases แล้ you ว in molten armor when you travel through it. เอฟเฟกต์วาร์ปใหม่นะครับ The summoned Kurui ancestor rallies you to battle and honestly seems to have an unhealthy obsession with combat. Go forth and conquer. มีซาวด์เอฟเฟกต์ Ever ด้วย want to practice running away from volatiles? The gunpowder foot attachment straps explosives to your legs, dispersing lit gunpowder Foot behind attachment you. นะครับ Be careful, ข you อง can ติดร only องเท้าอัน outrun ใหม่ so long before it ดิ catches น up. ปืน วิ่งไปแล้วมันจะไล่ดินปืนสักพักถ้าเรายืนอยู่เฉยๆดินปืน The จะไล่ตาม Enchanted เรา Pack ก็ระเบิด series เรา also has 6 ไม่มีดาเมจ exclusive นะครับ microtransactions. The Parrot of Exile pet parrots your exile. We'll just let it speak for itself. โอเค It would be wrong to do สัต that. ว์เลี้ยงใหม่ครับ พูดตามเรานะครับ นกแก้ว ย้อนคำสุดท้ายที่เรา Drinking ตัวละ from ค the รเราพูด Bottle Storm Jade Flask encases you in a surging not tornado, ready yet. churning up the ground in your นก wake. แก้วก็จะพูดว่าเย็ด If you stand perfectly still while wearing the enchanted armor set, it will attract butterflies to flutter around you. ชุดนี้ Be ถ้า careful ยืน not นิ่ง to disturb them. ระยะเวลาพอสมควรเราจะดูดมา Sick of ผีเสื้อเข้า high-fiving มารอบ giant ตัวเรา purple appendages? The Ritualist's Breach Ring visually transforms breaches you find into occult summoning circles. เปลี่ยนรูปแบบซีชัวให้เป็น The เอฟเฟกต์ใหม่ Enchanter's Crafting Bench replaces the normal crafting Tok bench in craft your hideoutแบบใหม่ with a suite of tools fit for a master artisan. The various crafting stations burst into life as you use them. มีเอฟเฟกต์เวลาเราคราฟ If you've ever wanted to remind your character who's really in charge, the Puppeteer's back attachment has you covered. It truly is the sinister presence pulling the strings. โอเค These new packs are available right now at pathofexile.com/purchase. แล้ว Purchases ตอน like นี้ these ทันที directly นะครับ fund the ongoing development of Path of Exile 1 and 2. Meanwhile, the อย่าลืม Forge and Gemling ว่า packs leave the store forever at the Cosmetic launch ทุ of กอย่าง the นะครับ Crucible League, so ที่ now's คุณ your ซื้อ last ใน chance to PoE 1 purchase them. Thank you for your PoE continued 2 เปิด support. แล้วยังใช้ได้อยู่นะครับ We're about to start the Q&A with Ziggy D. After that, we'll post the full patch notes for มา Path ช่วง of ถามตอบ Exile คำถาม Crucible. กันบ้างนะครับ As we approach release next week, our community team will post Crucible's challenges, information on how to update your item Okay. builders, more skill gem details, and information on how to prepare for Crucible's launch. เมื่อกี้ On คำที่ขึ้น release ทางขวา weekend, we นะครับ expect เป็น to launch สิ่ง the ที่ผ new ม mystery เดา box นะ and this season's เรามาดู Carrot's คอน Vault เทนต์ที่เกิด Pass, ขึ้นจริง which บ้าง can นะค be รับ purchased with points and has a new free track available. Thanks for joining the stream today and checking out Path of Exile Crucible. We can't wait to forge some powerful weapons with you next week. The Q&A will start shortly, so please get your วาลส questions กิล ready. 9 สกิลนะครับแอตลาสพาสซีฟมีประตูมิติเรียกว่าเกตเวย์นะครับใครไม่เข้าใจคอนเทนต์ไหนถามเข้ามาเลยครับปรับคอนเทนต์อะไรนะ breach แล้วก็ abyss นะครับปรับ class ป
ไอ้คลาสที่มันใช้บอมมันชื่ออะไรนะกับแพดไฟเดอร์เดี๋ยวผมดูชื่อคลาสที่มันใช้บอมจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามันใช่อันนี้หรือเปล่าสปาร์กไม่โดนนะครับสรุปไม่ใช่ทริกสเตอร์ชื่อคลาสอะไรวะสปูเคอร์แหละใช่ไหมไม่ใช่ซาบโทโอเคไม่ใกล้เคียงคุณคริมสันเฮฟสวัสดีครับ Q&A ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวรอดู Q&A กันนะผมจะ list คอนเทนต์ที่มีการปรับไว้ทางขวานะครับปรับ Mastery นะครับ Skill Tree เพิ่มตัวเลือกให้กับหลายๆโหนดนะครับคอสเหมือนมาขายสำหรับคนที่ชอบเล่นเดลฟ์นะครับก็จัดไปนะลีกใหม่มียูนิค10 ชิ้นนะครับเป็นที่น่าสนใจมีของที่ทำให้อะไรวะเลือดมอนสเตอร์ทุกตัวเริ่มที่ 92% แล้วก็ไอเทมที่เปลี่ยน damage over time เป็นการคิวเราแทนถ้าเรา reach หมายความว่าถ้าเราติดพิษติด bleed นะครับแทนที่เราจะเสียเลือดเราจะได้การคิวแทนนะครับเมคานิกลีกใหม่นะครับคือการคราฟอาวุธมอดใหม่ระบบคล้ายริชัวลนะครับCrucible เป็ดเมษาโอเคเดี๋ยวเรารอช่วงถามตอบนะครับน่าจะมีคำถามดีๆจาก Twitch ที่สำหรับคอนเทนต์ที่หลายคนยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่าคำถามบางอย่างที่เราอยากได้คำตอบเดี๋ยวระหว่างรอนะครับVal Skill มีสกิลอะไรบ้างนะอาร์ติก
armor นะครับ คุณพิมพ์สวัสดีครับ lightning arrow มันชื่อ lightning arrow lightning shot จำไม่ได้และอื่นแล้วกัน Arctic Armor เมื่อกี้ผมเห็นมี Firestorm Arctic Armor Firestorm Ice Shot และอื่นโอเค G'day Exiles, Ziggy D here. Welcome back. I'm joined here once again by Chris Wilson. How you going this morning, Chris? Going well, thanks. Thanks for hosting. That was a pretty spicy, hot reveal stream. The final one before ExileCon and the last reveal apart from ExileCon's reveal for PoE 1 potentially? Yeah, well, we'll be having, basically, during the keynote for ExileCon, obviously we'll be dumping all the juicy Path of Exile 2 info, but after that we'll have essentially the Path of Exile 1 322 expansion livestream taking place from the main stage there. The ending of an era. เพราะฉะ It's นั้น kind of bittersweet. A decade of Path of Exile อย่างเร็ว at this point. PoE 2 จะเข้าปลายปีนะครับ อย่างเร็ว Moving into นะ Path of Exile 2, obviously very exciting. อย่างน้อยเรามีอีก we 2 won't ลีก be นะค probing รับ into that too much here because 3.21 that is for 3.22 ExileCon. So for now, let's talk a bit about ที่ยังเป็น PoE Crucible. 1 อยู่นะครับ Has there been any reference to Titans and this very early stage of Rayclestian history before now, or is this คำถาม kind of คื new อ ground that you เค folks are ยมี exploring รอ this อะไร time ที่ around? เกี่ยวกับไททันมา We ก่อน like หน้า to นี้ come ไหม up with a mixture of taking something that's referenced and then เพราะว่าไททัน expanding เนี่ย on จะ it, เป็น and I don't want ตัว to ละคร spoil สำ too คัญ much นะครับ of หรือ the ว่า investigation ตัวละคร of ที่ where this is มีโครงเรื่อง referenced in the สำคัญ game, ในลีก but Crucible we recommend looking into the Red Blade Warbands faction. That's a good breadcrumb place to pick up. The lore เพราะว่า experts เมคานิก and การ begin ค the ราฟของที่ investigations เราจะได้รับใน there. แพทช์ So หน้า the เนี่ย main จะ feature เป็น I การ think เอา of พลังของ Crucible ไท is ทันมา the คราฟของ power that ใน it's ลีก offering Crucible players นะค here. รับ How much power is there in Crucible, and are there any drawbacks to that power? Well, you can definitely มอด view จะ this as OP pretty ขนาด strict ไหน power creep แล้ว on จะมี weapons. ข้อ Let's เสีย just อะ say ไรไหม that. I mean, I'm pretty sure that จาก there การ haven't been คราฟ Path of ใน Exile weapons มอ this ด powerful Crucible ที่ before. กำลังจะเข้าเนี่ย So you're not sacrificing anything by having a weapon tree on the weapon. It's just คำ purely ตอบคือ upside. But many of the อาวุธ individual skills ที่ do คราฟ come with their own downsides, ด้วย and you can choose มอด whether to Crucible เนี่ย allocate those or ไม่ not. มีข้อ And เสีย so อะไรใดๆ on ทั้ a งสิ้น weapon นะค by รับ weapon and skill by skill basis, you're เพราะฉะนั้ definitely น going to have ตอบ to ได้ make เลยว่า decisions about what's ของ best for ที่ your จะ build. ทรงพลังที่สุดในลีกใน When ส it ล็อต comes ของ to อาวุธแล้ว designing ก็โล่ like power จะมาจากการคราฟ that has drawbacks versus ใน doesn't เมคานิ have กลีกนี้ drawbacks, นะ how do you decide which route to go? We เรา feel จะเลือก that ได้ยังไง having ว่า hard decisions มอด about weapons and build choices and skill ของ use อาวุธ is really interesting. It causes you to have to ต่างๆที่เรา adjust จะ your เลือก build around นะครับ drawbacks. ซึ่ง We มัน don't จะเป็น really want to make a สกิล game ท where รีเลือก you ต่อไป linearly ยาว just เรา get จะ the เลือกอัน ability ไหน to ค kill รับ monsters more quickly without having to think. We like the idea of finding a choice you can make where you're like, like this แล้วเราจะ will เลือก increase มอน my สเตอร์ power, but I ที่ have เรา to จะ work สู้ยั around งไง something มอน else. สเตอร์ Like น้อยๆได้ potentially there's a EXP skill อาวุธ that ช้า หรือว่า increases ม็อบ your ให fire ญ่ damage but makes it so that you have slightly lower fire resistance. Not a large drawback to work around, but it pauses you for a second and causes you to think, where can I get the resistance ๆ elsewhere? ก็คืออารม Now, ณ์ป I ระมาณ want to แบบทั่วไป emphasize เราเลือกมอด many ที่เรา of the สามารถ skills จัด here การ don't ได้ have drawbacks. This isn't like, say, Scourge, where there's a corresponding drawback to every single one. It's just the case that for the และอาวุธส่ว powerful นมาก ones, ไม่มี drawback we've นะครับ put ไม่มีข้อเสียที่ drawbacks จะ on ใช้ them นะ so that there's a decision that you have to make. And it's typically the ones near the end of the trees that have the drawbacks, so they don't really block your choices very much early on. Yeah, it feels like a a big difference compared to Scourge in that regard. But I've always thought power creep is good when it's interesting, when it offers you like different decisions and an interesting extra layer of customization. Do you have any more like most ridiculously powerful Crucible trees or มี nodes ตัว that อย่าง you've seen in Crucible testing so Skill far? Tree ที่ OP There are มา some กๆ pretty เลย cool combos. For example, if you found a skill that dramatically increases your cast speed at the cost of lowering your damage, then you may want to use, say, Summon Raging Spirits, because then your increased cast speed means you're casting way more of them, doing a lot more damage, and the decrease to your damage doesn't affect the damage of your Raging Spirits, so in that case you completely bypass that drawback and get something that's better value.
We've also got some quite interesting conditional skills. One's like there's one I believe that grants ใน movement มอด speed ท้ายๆนะครับ if your ม dexterity อด is เลเวล lower ลึ than กๆเนี่ยเลเวลมันจะนับจาก 100. ทาง And ซ้าย so ไปทางข if วา you're able to เล make เวล a build แรก that ๆ doesn't จะมี have แต่ 100 มอดที่ dexterity, like for มี example ส you're แตท just บวก pure นะครับ intelligence ไม่มี or ข้าว pure ไม่มีข้อ strength, เสียมันเลย then แต่ you ว่ามอ can ด easily ท้ายๆ take เนี่ย advantage บางที of มันจะ just ต้อ a ง free มีการ movement เสีย speed สละบาง boost. อย่างเกิดขึ้น I wonder เพราะฉะ what นั้น the option อา is วุธ for บางอย่าง learning อาจ to จะมีมอด characters. เพิ่มแคสสปีดแต่ลดดาเมจที่ Could เรา something ทำ like ได้ this ever go เพราะฉะนั้น core in Path of อาวุธ Exile, พว or ก is นั้ it นเรา just ก็เอา too จะใช้กับ powerful? Like it อย่าง seems, ค I ริส look เกิ at ลย this ก and ตัว I'm อย่าง like, ว่า no เรา way จะ is ใช้ that กับ going core. บิล We ที่อารมณ์ประมาณเป็น intentionally do not have SRS any นะครับ discussions Summon Raging internally about Spirit whether เพิ่ม something's แคส going สปีด core เราสามารถ until เพิ่ม we've let จำนว people น actually SRS play ที่ the เรา league แค and ส get some feedback on ต่ it อ because วิ it's นาทีได้ premature if we แล้ think, ว yeah, this มอด can ที่ go บอกว่า core ล and ด then ดาเมจที่ everyone เรา hates ทำก็ it ไม่มีผล or vice เพ versa, ราะว่า then SRS that's ไม่ an ได้ใช้ issue. ดา So เมจ we ที่เราทำ throw it out มันเป็ there, นดา see เมจ what ของ people มิน think. เนี่ยนะครับ When we do integrate leagues with the base game, we typically do make changes to make them appropriate for integration. Like, one of the many topics for this coming year is what are we doing about Sanctum, for example? And certainly there's discussion there about how we would make Sanctum appropriate for base game integration if it is going core. With แน่นอนนะครับ these items แพทช์ having ใหม่เนี่ย these ก็มีโอกาส crucible ที่จะล trees ง and คอนะ everything, you know, maybe the แต่ league ว่า doesn't go core, ก็ but these will ต้อง go มี to การปรับปรุ standard ง in สัก some นิดนึงก่อน capacity. Will ก่อ they นจะตัด work สิน in ใจว่าจะเอา standard? ลง How คอ will ไหม they work? They หรื will อ work in เมื่อไหร่ standard, yes. นะครับรวมถึงลีกเก่าๆ You ที่เพิ่ง can ผ่านไป rip อย่าง them สัง from ทำด้ว hardcore ย to standard right away. It's gonna be It's good worth- fun. It's worth noting you can't level them up or allocate nodes any further in standard. Like you probably want to get the tree allocated correctly before you do ref it to standard. But yeah, you can use those skills over there. I imagine there's a lot of experimentation as well because you potentially want to, like, looking at the end game of this is to level up multiple different weapons, selecting the best nodes, and then combining them together until you get like a blend of your perfect ideal nodes. And อย่าลืมว่าสกิลทรีพวกนี้นะครับถ้าอาวุธเป็นเบสเดียวกัน Certainly, เราสา yeah, มารถ there's ผสมกันได้ a แล้ว lot ผ of สม cool สกิล stuff ทรี that can เข้าด้วยกัน happen that ได้ we learned from แต่ปัญหาคือเราไม่สามารถเลือกได้ quite a นะ big ครับ grind ว่า to get มอด perfect ไหน stuff. ที่เรา And อยา then ก when ให้ you're มันมาอ looking ยู่ at ใน it อา on วุธที่ผ uniques, สม for กันแล้วนะ example, มันจะ the สุด grind is even larger. Like we're really excited to some extent about how the concept of, let's say you want to have a like Starforge or something that's got the best tree on it. How would you actually do that? And it requires quite a concerted effort from most of the community of online players to achieve that, but it's possible. Now, can you respec or change those Crucible node allocations? Yeah, if a skill has been allocated, like as in you've chosen the skill, you've got all the experience towards it, you're getting the benefit from it and so on, then you can scour it with an orb of scouring. So that will unallocate that last node there. And then for the ones that you're และ working สกิล towards ที่เรา that you เป็น haven't allocated สกิล yet, คูบิ you เคิ can ลเนี่ย instead ที่เรา retarget เอา the ไปลงเมคานิก effects, มาแล้วเลือกสกิล the อัพในอา efforts วุธ of มา the แล้ว next เราสา Crucible มารถสตอ encounter รี่ you do แล้วลบ towards a มันออก different ได้ node. ก็หมาย And ความ I ว่า wish I had ใน a อนาคตสมมติเราเลือกโหนด graph นี้ up ไป so I ไม่ could ชอบ demonstrate it. But เราสามารถ essentially, เริ่ม if I'm halfway through ได้ leveling แต่ up อย่า to ลืม one of ว่า the two choices การ I เก็บ have at a certain EXP ในเลเวล intersection, ที่ I สูงขึ้น instead เนี่ย want to work towards the ก็ other ใช้ one. I จำน can วน just มอด freely เยอะขึ้น swap across. ใช้ And เมคา once นิก it's allocated, I can หลาย just รอบ scour ขึ้ to น undo it ก็ and ใช้ get เว that ลานาน experience back. Excellent, that makes sense. Are the nodes available on two-handed weapons more powerful than one-handed weapons? Sorry. Yeah. Yeah, oh, sorry, I was just doing a quick dev โหน check ด to ที่ make จะ sure I มีใน wasn't อาวุธ making สอง stuff มือ up. นะครับ Yeah, ก็ nodes จะ on ทรงพลังกว่าโหนดที่ two-handed มี weapons are more อาวุธ powerful ก็ than น่าจะเอา one-handed ได้ weapons. นะ You could think of it as broadly speaking, if you อาวุธที่ have ใช้ a two-handed two-handed weapon, you're getting the same มอดมัน rough ก็จะดี power ก that ว่า you would from having a one-handed weapon dual-wielded or with a shield. Certainly makes sense. And that kind of like feeds into the next question. Like quivers aren't craftable because a bow is a two-hander and gets that power level, I assume. Correct. Yeah, we had the choice there of do we want a bow to be balanced like a one-hand weapon or balanced like a two-hand โอเค weapon? สำหรับธ We นู thought นะครับ probably สำหรับคลาส balanced ที่ like ใคร a อยากเล่น two-hand ในอ weapon นา and คต just แล้วเป็น ignore ธนู quivers. นะ It ธ means นู that we จะ can นับเป็นอาวุธ double สอง down มื on อ having เพราะฉะนั้น powerful bow effects and players only have มอ to ด in that case คูบิเคิลสกิลมันจะทรงพลังมากแต่ว่า craft a tray on ซอง one item. ลูกธนูนะครับ Did you จะ ever feel คราฟ like ด้วยเมคานิกนี้ไม่ maybe ได้ we should give a special exemption to face breakers and similar items that have you not equip a weapon? It's been discussed, but you know, there's we don't want to have a philosophy that every Path of Exile league must work on literally 100% of builds to its fullest potential, because that really constrains us to really watered down leagues. So in a case here where a Facebreaker character potentially just doesn't get a boost like the other characters do, I mean, they can still play just like they could last league, it's that they're not getting to enjoy the, the main hand weapon damage they're getting from this. They อย่าง can หนึ่งนะ obviously ของ still หลาย craft อ a ย่าง shield เนี่ย or various unique items. ไม่สนใจสแตทที่ Now, Awood, no? Crucible's
อย่างเช่น like these passives ยู specific นิ to ที่ชื่อ weapon Face Breaker types. นะครับ I ที่ assume หลายๆ bows บิ and วก็ไม่ melee ได้สน weapons ใจ will have different nodes because they want เนาะ different เป็น things. คำถามก็คือ But what แล้ว about like swords บิว compared พว to กนั้น axes or จะยัง minion ไง ones นะค compared รับ to non-minion developer ones? เกมก็ตอบว่า Yeah, so essentially สำหรับ weapon ลีก types นี้ do ก็เหมือน have กับทุกๆลีกนะค mod รับไม่ใช่ทุก restrictions. บิ So ว the ที่สามารถ examples ใช้ you ประโย give ชน์จากเมคานิ are กได้ reasonable. นะ The bows and melee แต่ weapons have different ก็ไม่ได้ ones. แปลว่าบิวพวกนั้นเล่นไม่ได้นะ แค่ Minion ถ้าจะเล่ ones, นบิว caster เหล่า ones, นั้น bows ก็ will have จะ their ไม่ own ได้ special enjoy passives. I เมคานิก believe ที่ in Path of Exile เรา there จะ isn't a ได้ lot ใน of 3.21 direct difference between swords and axes that would cause there to be many skill differences here, so those ones are very similar, but we have tried to make sure it's all sensible. You're not going to get stuff on a weapon that's irrelevant to that weapon.
Great. มอดในอาวุธ Will that unique จะ Crucible helmet, the เกี่ยวข้อง Elvin's visage, นะครับ just have a โดย mixture ทั่ว of ไปจะเกี่ย everything, ว or ข้อ how ง does that work? กับส That one กิล gets ที่ใช้ shield ones. อาวุธนั้นๆนะครับไม่มีมอดมั่ว okay. ๆนะ So shield probably, I assume, then has a more defensive oriented. Yeah, I believe that it gets shield ones, but it can't give you like static local block and various other bits and pieces that wouldn't work very well. Now, on unique items, once you Item add a unique. Crucible tree to a unique item in the Primeval Remnant map, can you progress the tree and unlock nodes in regular Crucible content encounter, or do you have to keep doing the maps? You can unlock nodes the regular way. So basically, doing that map, if you get the mod on it that enables you to put a Crucible tree on a unique, and I should add that's a moderately common mod, but certainly มันจะมี requires ไอ you เทม to อย่างหนึ่ get งที่ lucky ทำให้ and เรา get it. สามารถอัพส Then กิล you คู kind บิ of เคิลบ unlock น the ยูนิค ability ได้ of that unique to นะครับ then ถ้า have a อัน tree ล็อก that's ปุ๊บ explorable. เราไม่จำเป็น At ต้อง that ไป point, you can ใช้ then ไอเทม just พิเศษ go back to regular ในแมป content อื่ and น your ๆต่อ regular เราสา endgame มารถ maps อัปเกรด and เลเวล level ได้ up. ปกติ It's only when you need to get a second copy of that unique unlocked and or do ความยาก combining ก็ that อยู่ you ตรง need ที่ to go back to ถ้าเรา the อยากผสมยูนิคสอง the อย่างเข้า Primeval ด้วยกัน Remnant maps. มันต้องปลดล็อกแล้วทั้งส Now, องอัน viewers are เนาะ always looking for clever ways around the system. I saw one that was if you take a item that already has a Crucible tree and chance it into a unique, does that bypass the Primeval map requirement? Or are you locked Yes, from doing that? It does. Oh, okay, there you go. Chance orbs going up. Any คำถาม solution here that นะครั involves บ more gambling from the players is happy with us. แมปพิเศษเนี่ยที่ปลดล็อกยูนิ Now ค we ให้ have อัพ some สกิล chat คูซิเบิล questions ได้ on เนี่ย these topics นะครับ as well. So มันหายาก Crucible คำถามก็ interaction คือ with ถ้าเรา mirrored เอาไอ and เทมแร corrupted ที่ปลดล็อก items, คูซิ can เบิล you ส do กิล anything แล้ว with เนี่ย those, or แล้ว are ไป they เอา locked out? อัพด้วยแชนซอฟ Okay. นะครับซึ่ง So แชนซอฟมันจะเปลี่ยน there's some fun reality stuff ของ you ไอ can เทม do in นั้น the ๆเนาะ higher เป็นไอ tier เทม version of the endgame reality map, สูง the one ซึ่ง that's สา really มารถ hard กลาย to เป็นยูนิค get. ได้ And an คำถาม example คือ here, and we don't มัน want จะ to สา spoil มารถ too much, but bypass an example I การ believe ล is งแมป that there is ยา a กๆนั้น mod which ได้ไหม enables you คำตอบ to คือ use. ได้ Is it a นั่น mod ห or มาย a ความว่า basic สมมติเรา property? มีอาวุธแลอยู่อันหนึ่งเราปลดล็อกคูซิเบิล Right, ส a กิล mod แล้ on ว the map item that enables you เรามีหลาย to อันนะสมมติ interact นะ with เราไป corrupted items, for สแปม example. แชนซอ And ฟใส่ so นะค there รับให้ are มันกลายเป็นของ exceptions ยู that นิ you ค can bypass. ส I กิลเหล่า still นั้นจะ believe ปลด you ล็อกได้ไหม cannot do คำตอบคือ anything ปล with ดล็อก mirrored เลย items, right? No, but if you mirror an item that ความยากก็คือแชนซอฟมัน Yeah, มั so นแยก mirroring an item does copy the tree, but Can't once do you've that. got the item mirrored, it's unmodifiable. Okay, will you? This is a question I think. คำถามต่อไปครับถ้าใช้กระจก Will you กร be อบ able to อาวุธ imprint ที่ Crucible มีสกิล trees? คูซิเบิลเต็มแล้วเนี่ยจะได้ไหม Yes, I คำตอบ don't คือ see why ได้ not. แต่แน่นอนของที่ใช้มิเรอร์แล้วมันจะมี Effect Will ที่ขึ้น Dancing ว่าไอ้ที่ Dervish ขึ้นว่า benefit mirror from อ the ยู่ข้างล่าง passive ก็จะ tree ทำให้ while เรา the item is modify มันต่อ disabled? ไป This ไม่ is ได้ kind of ครับ feeds into questions like about energy blades and things like that as well, where you've got weird contextual changes in how a weapon is used and classified. We certainly had bugs related to putting energy blades in the Crucible. That was a fun time. Yeah, the answer- Always, that was pretty- always. energy bites doesn't work. I'm not sure about it. Yeah. We'll have to look into it. I mean, I'm certain the QA team have gone through everything and fixed it all, but that wasn't percolated up to me. But we'll make sure the sensible outcome applies. Talking now about trade a bit, how will trading items with Crucible trees work? Will you be able to search for nodes on the trade site? We are trying to get that functionality, but it's worth noting the way that this works is the trade site is put together by one of our staff members who's very busy, and he only gets the copy of the league to go and do the trade site stuff like yesterday kind of situation. So he has a week to get ไอ้โหนด get ต่างๆ Crucible support working, เราจะ and ต้อง so มาร์กเองว่าอยากได้โหนด we're working on it. ซึ่ง It's มันสุ่ม difficult เนาะ in โหน this ดเล case. เวล We 1 normally เลเวล can 2 easily เล within เว a ล week sort out any เพราะฉะนั้น itemization stuff การ that จะ came หา from ไอ a เทมที่มัน league, ตรง and ใจ in เรา this case มาก it's ๆ quite อาจจะยากนิด complicated นึง as นะ you ครับ can ก็จะเป็น imagine. จุด So we have ที่ no promises คน there, but ที่ yeah, of เก่ง course กับ we ไล wanted ฟ์ to ของ work on the นะ trade หาประโย site. ชน์จากตรงนี้ And ได้ it's นะ worth noting we เพ do ราะ have ถ้า an เรารู้หมด API, so if ที่ the มัน public จำเป็น want ใน to อา take วุธ the API ต่าง and ๆที่ทำ implement ให้ it รา better คา than มัน us สู or ง faster เรา than ก็ us, สามารถ they're welcome to do ป so. รับ But in the meantime, yeah, we'll try to get it search up, แล้วก็หา and ให้ we เจอ wanted ง่าย so that ขึ้นนะ people ครับ can easily identify certain nodes and trade for the items. And my expectation is that it will probably be straightforward to find items with a specific node, but doing complicated searches involving combinations of nodes and other stuff will certainly not be possible initially. And so I think that the worst case scenario is players are going to be able to find a bunch of items with a node that they're looking for and then manually examine them to work out which one they actually want to trade อาจ for. จะ And ลำบาก that's นิด not นึ a งในการ terrible เลือกซื้อ compromise. นะ In fact, เพราะว่า personally, ส how ม I มติเราล็ prefer อก it โหน to ดว่า work, อยาก so ให้ the มี trade โหน is a ด bit นี้ sticky. ก็จะผสมกับโหนดอื่นที่ไอเทม That นั้นๆมี poor มาด้วยนะ developer, though, มันก็ต้อง I ใช้การ imagine this manual is quite search a nightmare on the web dev Item ที่เราอยาก front, but I hope they take our energy and other building also take แต่ our ก็นั่นแห energy. ละนะครับเป็นทักษะอย่างหนึงนะในการหาไอเทม Now, ที่ต้องการให้ magmatic เจอนะ ore was something that was ใคร kind of ทำได้ just ดีก็ subtly referenced
referenced in there. It was said to be a way of having tradable, itemized Crucible tree experiences. Hilarious comment. Can you tell us anything more about what these are and what they do?
Right, so it's Crucible Tree experience rather than experiences, which คำถาม means ครับ you Crucible gain Tree experience ส for the กิลที่ tree เรา that อัพ you've เนี่ย got. So มั you นมีระบบ consume the magmatic ค่าประสบ magmatic การณ์ ore, and คำ it ถามคืออะไร levels up your item as though you'd done encounters. And so คำ it's ตอบ worth ก็คือ noting ทุกครั้งที่เราลงมอด this is not Crucible ใน meant to แม be ป the นะครับ efficient way to level up ไอ items, เทม right? ต่าง It's ๆ ที่เรา certainly เอา not ไป the เลือก case ล that งม people อ are ด going เนี่ย to bypass มัน the จะมี encounters ค่าป and ระสบ just go กา and รณ์ trade for these and they never have to ถ้ามัน actually ปลดล็อก play. ถึง This is a really ค่าเลเวล inefficient 1เราก็จะ way อัพสกิล of ที่ doing เล it, เวล but 1 it is ได้ possible. 2 If you're 2 currency ได้ rich and 3 time ได้ poor and need to find a way to get that last bit of experience, then this is a way to do that. It's kind of like a faceter's lens being a single use item that grants the experience. And I suspect that, it's obviously going to be priced in the economy based on how useful it is, but at the end of the day, it's not going to be the primary way that you level these items up. Right, gotcha. I mean, I feel like if there's a way of efficiently playing the game by not playing the game, someone will figure it out. In general. Yeah, it's dangerous for us to add, but we do like the idea of a limited amount of tradability here, and there's various ways to get it as well, which is interesting. Like there's sell nodes on the trees, as we call them, the ones that you can vend. You can vend the item to get some. There's mods on the endgame maps, and it helps a bit because when we were designing the endgame map, we didn't want the individual monsters you're fighting there to work towards leveling up a Crucible item when you're already expected to bring multiple Crucible items in with you in order to combine the trees together. Right. Those nodes that allow you to vendor items for different rewards, it's a clever solution to the problem of why engage with the mechanic if you don't have an item that you actively want to forge right now. คำถาม So คือ how often ถ้า do สำห you รับ find ผู้เล่น these ที่ nodes? ไม่ได้ Are อยาก they จะ always ค substantial ราฟอาวุธ rewards เล or ย are they นะครับ some smaller อยาก ones จะ as เล่นกับ well, เม like คานิก a นี้ few แล้วมันจะมี hours ประโยช ago น์ or อะไร so? นะคำตอบ It's ก็ worth คือ noting, we สกิล believe ท that รีใน people เม will คานิก always นี้ไม่ will ได้มี have แต่ items ส they กิล want ทรี to ที่ forge, and the goal of these vendor มี nodes is ผ to ล tempt ต่อ them away from that. เก Like ม at any เพลย์ stage, you อย่าง could เดี be ยว working towards มันจะมี making the สกิล best ทรีบาง item โหน on ด the ที่เขีย realm, น but ว่า instead, there's a ไอเท divine มชิ้น order นี้ by just ขาย sinking a ได้ bunch of ราคา encounters 1 into getting that divine item. กับ So vendor ไอ it's เท a มชิ้น job นี้ well done ขาย of ได้ these ราคา nodes 1 if you are mirror sitting กับ there vendor getting, เพราะฉะนั้นต่อให้คนที่ currency ไม่ rather สน than ใจ actually เมคา making นิก the most นี้ไม่ได้ broken อยาก items. คราฟอาวุธ Having ห said รือ that, we suspect ง people ง will work out ค the ราฟอาวุ value ธ of the broken มัน items อาจ and จะยาก realize ไป those ซื้อ worth ใส่ going เอาดีก for. ว่าคำถาม In ที่ได้ terms ประโย of ชน์ how ใน often you คำตอบ find คือ them, they're ก็ mostly อั in พ the โหน end ดให้ game, พวก and they're นี้ not นะ too common. แล้วไป Like แลก you're เป็ not น going to be currency sitting there ได้ with เล a ย stash full of them trying to, just swim in currency. But at the same time, you'll probably have access if you need one and you don't have a thing you particularly want to focus on at the moment. It's just so encounters don't feel entirely wasted. ทำให้ There เม are คานิ also ก some มัน cool ไม่ได้ little เหมือน tricks กับ and combos that เล่น we are ทิ้ going to งๆ delve ไปเนาะ into, but it's worth having a look at that. In terms of what types of currency, it's various currency starting at mid-tier stuff. If you do find things like Chaos Orbs, they'll be in larger quantity, and you'll have to do the math of basically how much experience am I getting versus what the currency payoff is versus what other เคอร์เรนซี opportunities ที่ I แลก have ได้ for my ก็จะมี time at แต่ the moment. แต่เคอร์เรนซี And เทียร์กลางๆ it'll ไอ้ be พวก straightforward to เคอร์เร work นซี out เทีย which ร์ ones you're ต่ำๆ wanting ไม่ to มี do นะ and ครับ which ones แต่ you're ถ้าเรา wanting มี to เคอร์เรน trade ซีเทิ away. ร์นกลางเคออสออกอะไรเงี้ยจำนวนมัน On ก็จะ the เยอะ maps side of thing, how rare are those like geodes that you can crack to get those maps, the like end game content of this? So there's 2 tiers, and it's worth noting the acquisition here is subtly different than the way we normally do these maps. Like, these are always rare, and they come through this stacked deck like currency item, which is the geode that you crack open. And because it comes through the currency item, your ability to find rare items doesn't affect the rate that you find these. Like, you're getting just currency essentially to get them. And then there's the unwrapping experience of seeing what the mods are on it. Now, the lower tier one is something you'll certainly play in maps often, right? Like it's, you're not finding it every map. Maybe you're not even finding it every 4 or 5 maps, but you are finding it pretty commonly. So you're getting a lot of access to combining trees together. The higher tier one, on the other hand, is harder to get because that lets you do some really interesting stuff. So that one is ของที่ certainly ใช้เปิด patched แบบ quite มี a ส lot องเทียร์เนาะ rarer than the first one. แต่ว่า And you're being pretty เทียร์สองเทียร์ pretty ที่สุด coy เนี่ย on these อาจจะไม่ได้ maps เจอ and บ่อย what ข they นาดนั้น entail and what the higher Yeah. version does now. And this is for a few reasons, right? Like, first of all the rates I'm talking about here, like, they're changing in this last week. This last week is the point where we massage it from being this works and is cool into a fine machine that works perfectly with the right, economic implications and so on. We're starting the alpha shortly, like, in 10 minutes kind of thing. And that's going to give us really good feedback there. We've got a week of iteration now that everything is working and great, and so things will change. There will be more mods added, there'll be mods removed. And so if I go into too much detail of listing every mod, it's just going to be wrong a week from now when we've had time to really hone it. มอสยังไม่ได้ล็อกเนาะ Let's เพราะว่า talk a bit อัล about ฟา the จะเริ่มหลัง challenge จาก of ไล this ฟ์นี้จบ league. นะครับ So ก็จะ the ลอง longer ฟี you ดแบ็กจาก channel ผู้ the เล่นที่เข้าไป Crucible เทสใน forward ช่วง in อั a ล map ฟาแล้วก็มา encounter, ปรับ the more ดู dangerous มอด it ว่า becomes. อะไร What ที่มัน makes เหมาะ the สมกับ monsters เกมมากเลย dangerous น้อย here? So as you channel it, more monsters are spawned, and they combine into larger, more impactful monsters. So แน่นอนการอัพเล higher เวล tier ของ monsters here, we've Crucible got an พวกนี้ internal เนี่ยครั tiering บ system. The higher tier monsters จำ are นวน generally monster more ก็จะเย likely อะ to ขึ้ be น magic, rare, or unique.
unique. ต่อ And the longer you channel, the more damage and damage reduction every ระยะเว monster ลาที่เรา gets. channel Also, more ระยะ difficult เวลาที่เราก encounters ด are สกิล more ค้างไป rewarding. So generally speaking, แสดงว่ามัน play มี the ให้เลือก hardest encounters you can.
But it's worth noting, and this is an interesting question, everyone comes up with, is there a button I can click to bypass the channeling and just have the hardest difficulty encounter, right? Fair enough, no one likes having to wait a few seconds. แปลว่า But จะมี Ultra it's worth noting the มี hardest difficulty ไอเทมที่ encounter เรา will จะไป probably interact smooth ด้วย the เรา wall. ก We ด want เลือกระดับความยากได้จากการ wishful กด thinking ค้าง because ก some ดค้าง Path of นาน Exile มอน players ส are เตอร์ very ยากขึ้น capable, มอนสเตอ but ร์ we're เยอะ trying ขึ้น very hard เพ to ราะฉะนั้น make it วิธี so การ that เล่นคอนเท the นต์ highest นี้ difficulty คำ encounters แนะนำก็คือ are significantly เล่น harder than ม็อ the บ content เยอะ that you may ที่สุ have ดยาก accidentally ที่สุ run ด into เท่า in the ที่คุณเล่น past. ได้นะครับ Now, of course, you don't need to max it out like that. Maybe only do that if you have ไม่จำเป็น ridiculous ต้อง twin กด items max or ทุก something. ครั้งนะ We are also trying to signal this in the UI. This wasn't shown in the video, but we are having kind of like a temperature concept where the harder it's getting, the more you see the UI getting a bit angry at you. And so you know, I can generally handle about this amount of difficulty, and you've got an idea of where your character falls on the scale. You're certainly going to want to go as hard as you can, but our goal here when designing these risk versus reward leagues is to kill your character. We want to set it up so you overcommit and get nothing, because that way you'll learn your abilities and it's a little less gifty than if we just had every encounter succeedable. It's like Metamorph all over again with players putting sticks in their own วิธี front การประเมิน tires ตัว and เอง being นะ like, ครับ oh ก็คือ no, why have I เรากดเยอะ crashed? ไป Oh. เราก็ตายนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลย Yes. อารมณ์ประมาณ On that note then, what happens if you fail a Crucible encounter? Is นึก there ถึง some risk reward visual aspect ก็ได้ here, นะ just outside of dying? ผมคิด You ว่า only get the Crucible tree experience if you complete the encounter, but your item is not at risk. We weren't moderately Okay, safe item with ไม่ได้รับ that. ผล So กระทบ essentially, นะ if ค you รับ make ถ้า an เราตาย encounter ใน that's เคา too น์เตอร์ hard, หรือเรา you might lose กดมาเยอะไป experience แล้ว on เรา your สู้ main ไม่ได้ character นะครับ or แต่ว่า lose your hardcore character or เราจะได้ something if you EXP die, but เข้าไป realistically, ใส่ the อา only วุธ thing you're ที่เราจะ practically คราฟ missing ต่อ out on ให้ is เราจบ finishing ใน the เคาน์เตอร์ encounter นั้นอ to ย่างเช่นถ้ามอนสเตอ get ร์ the มี experience. 100%เราจัดการไปได้ I noticed on 95% the แล้วเราตาย Primeval ที่ Remnant 5% map สุดท้าย teaser, EXP เราก็จะ there ไม่ was ได้ the mod นะครับ players เขา cannot ไม่ทำให้เราประ suppress เมินตัว spell เองออก damage. ว่า I know the เรา intention จะ is to make these เลือ maps กระ very ดับมอนสเตอร์ challenging, จำนวน but มอน how ส do เตอ you ร์ประ approach มาณไหน making monsters harder versus disabling aspects of builds or hampering the player when it comes to designing difficulty? So the mods on the maps are meant to be very dangerous. Like we picked mods here that are like expedition remnants almost. Like we want something that's very challenging. But you get fewer of them than on a regular map because half of them are upsides. So 6 modded map here has 3 upsides, 3 downsides. And the downside ones, some of them will raise the difficulty of the monsters, usually by a bunch, and some of them will hamper your build's defenses or potentially make your build not work in the map. But it's worth noting that stuff like spell suppression is more of a hampering your defenses than saying you can't kill monsters. So certainly going into a no spell suppression map when you rely on it takes away one of your defensive attributes, like be careful about that, but it's not necessarily completely breaking it for you. You're going to have to make decisions about which to play. And we strongly prefer that way of designing it. If we have to make it so that every map is playable on every character without really imposing any difficulty, then it just becomes a bit of mush. And so, in this case, you will occasionally open a geode, look forward to doing the map, and realize it's better for your friend to do it, and maybe you'll trade with one that you can do. And if you're playing an SSF and don't have the ability to trade, then you just have to make decisions about whether you run it or Crucible don't เนี่ย run นะครับ it as the แน่ other นอนก็ option, จะมี or run it downside ก็คือ carefully, or ม make อด another ที่เป็น character ภัยกับ and เรา play that character in มอด that ที่ map เป็น to ประโย get ชน์กับ value ฝั่ง from ตรง it, and ข้าม so on นะ and ครับ so on. ซึ่งมอดพังบิวก็มี I always เพ have ราะฉะ to นั้น ask, ก่อน party กด play, how does it work in Crucible? แต่ง So เช่นจะ it เล่น fully works in a party. Everyone gets บิวง่ายๆ experience. righteous fire Basically, you must มีแน่นอน channel an boss item non at the regen encounter at เพราะ least ฉะ a นั้นล little งไม่ bit ได้ to be rewarded for it. So there's the molten circle, as you've seen, and basically the players step inside and you choose an item and channel it. And all the channeling makes the encounter harder and more rewarding and so on. And as long as you've contributed at least a second of channeling or whatever, you're going to be taking part in it. Once anyone who is channeled steps outside of the molten ring, a countdown starts which will trigger the encounter. And it's worth noting that throughout maps, that means you can fully engage with these without any problem or loss. Like, sure, maybe, you know, some annoying party member will make the encounter way too hard for everyone, but they have the ability to do that elsewhere in the game too. In endgame maps, each map only allows the map owner to use its crafting benches. So 1 geode equals 1 map equals 1 craft. You can bring your friends, คอนเท they นต์ can นี้สา get มารถ stuff ลง from เป็น it, but ปา they ร์ตี้ can't ได้ use นะค that รับแต่ craft ว่า unless they ห contribute นึ่ง to the แมป map. มี crafting bench แค่หนึ่ง Some more อัน questions from แล้ว the คนที่เป็น chat. คนเปิด How แมป does เท่านั้นที่จะใช้ crafting bench item ได้ level เพราะ and งั้น map ลง tier หลายคนได้ affect ช่วยกันลง Crucible? ช่วยกันเคลียร์คอนเทนต์ Can ได้ I แต่คน quarry ที่จะได้ประ farm โยชน์จ item ริงๆ level แค่คนเดียว 86 weapons, they ask? All right. Low level areas have way less Crucible experience. So low level areas give quite a lot less Crucible experience. There's an exponential curve on that to encourage you. เลเวล Like, ขอ you ง know, แม if ป you're playing แน่นอน somewhere นะ 10 มีผล levels กับunder you, EXP you're ที่ได้ certainly นะ going ครับ to have a much better แมป time ที่เลเวล just น้อย doing it in the EXP maps ที่ that ได้ you're ไป playing. ใส่อาวุธเราก็จะน้อยนะ Any other aspects that are worth mentioning? Item level affects how much experience it requires to level up. That's Okay. true. So the item level does affect experience costs for hitting certain skills. โอเค And of ไอ course, เท I มเลเว believe ล that นะครับ certain skills อ are ย่างเช่น gated เรา by จะอัพ certain อาวุธเลเวล levels as well. 15กับ You อัพอา really วุธเล do เวล want to be playing 85 higher นะครับ level stuff. Like EXP maybe there's ที่ some มันต้อ niche งการ place ก็ where จะ you ต่าง can กัน get ออกไป access ด้ to วย a certain skill and it's too expensive to get it
and you can quarry farm more efficiently. But
you're kind of wasting your time doing that compared to just playing the maps that. In an old version of Path of Exile, where map scarcity was more of a thing, like in, say, Ruthless, where it's actually hard to play maps because it economically destroys you to play too many, then fair enough, quarry farming might be a more reasonable strategy. But I think that in contemporary mainline Path of Exile, you're wasting your time if you're spending too long in the quarry here. Now, the mobs that you spawn with the channeling of the Crucible, are these different to normal mobs, or are they enhanced versions of regular มอน mobs? สเตอร์ที่เราจะเจอในแมป Crucible ที่เรา channel ในแมปแล้วก็เจอ Summoner players would like to know. คือมอนสเตอร์ที่เราเคยเจอปกติ So หรือมอนสเตอร์ใหม่ they are actually themed around the properties of the item, which is interesting. Like there's a light relation between what you've got on the item you're channeling. This is some subtlety here, but they are special. And in general for these leagues, we มอนสเตอ try ร์พวก to นี้จะ pull พิ monsters เศ from ษ the pool นะครับ that are มัน in จะ the มีความ area, เกี่ยว or at ข้อง least กับ into the มอดใน bubbles ไอ of those เทมที่เราจะ monsters ได้ for หรือ memory กำลัง reasons and จะ so ได้ on. นะครับ Is there เพราะ anything ฉะนั้น else that's special about ตี these monsters here อ aside ย่าง from เช่น the fact that they're quite a สม lot มติ harder? ผมนึกภาพไม่ออกนะว่าจะตีมยังไงแต่สมมติเรามีมอดไลนิ่งนะครับมอนสเตอร์ก็จะอารมณ์ประมาณ Yeah, ที่ so มัน all เกี่ยวข้อง spectrable กับส all have กิล new skill. There is essentially a separate set of Crucible monsters. None of that is what I ระดับความ expected. ยากจริงๆเมื่อกี้ I มี actually การพูดถึง personally อยู่นะครับ underestimated how ให้ important นึก new monsters ควา are ม for league ยาก design. ของ Like we've done a lot of Crucible these ไว้ leagues, like ประ 38 or มาณ 39. And if you sat me in a room alone without any other devs and got me to list what goes into a league, I'd forget new monsters. ใครๆนึก But อ a อก lot of people here realize it's critical to have it so พอสมควร the texture of the moment-to-moment combat with monsters does feel different than the rest of the game in a league. And so that's been quite interesting. That's something that it honestly took me a lot of years of development of Path of Exile before I realized how important that was. You said the modifiers on the item affect what monsters spawn. That's such a clever The nuance. tree modifiers, like Okay, what yeah. the tree that you're leveling up. Sure. You'll see what we mean. It's not a big deal. It's just cute. I mean, that's what I mean. Like, that's really cute. Like, it's a cute detail, a nuance that I wouldn't have expected. Neat. I know we're rushed to make these expansions in the cycle time we have, but we do get time to finesse the details. And interestingly, this cycle has been 17 weeks, so we've had a few extra weeks to get it right. And yeah, I mean, I don't mean to prematurely curse anything, but we're actually looking at a pretty good place quality-wise. Like, the number of issues we have open in our tracker and the stress on the team is significantly lower than it has been at various points. Like, I think yesterday, when we're at the point where we would in the past have had 250 open issues, we're at like 87 by my count. And so, I'm not seeing overtime being done outside of a little bit of preparation for the live stream the last few evenings. And so that's looking pretty good. I think that, like the incursion launch, we're going to be hitting it with like a bit of time to spare and make sure everything's good. That's excellent to hear. And details like that, nuances like that as well. I think they really add to the flavor of it. This weapon that you've been working on for a while is going to feel different to craft than a different weapon in a subtle way that you might not even put your finger on. And that's quite cool. So let's move on to a league revamps topic now. So the breach revamp, I feel, is actually a really clever way of dealing with คอนเทนต์ที่ the รับการ issue of ปรับ old ในลีก content หน้า bloat, นะครับก็คือ or of the Breach game กับ being too Abyss overwhelming for new players. Revamp older content, shift it up to a higher level where it's discovered later and less likely to overwhelm those newer players. Now, was this the intention here, or just a happy side effect? It's a happy side effect, but one that we definitely acknowledge. So the basic way that the breach revamp happened was we started by saying, man, there are a lot of splinters in breach, and it feels crap to click on every splinter and they kind of are worthless because you're working towards a breach stone when you pick up a bunch of them, and that breach stone is going to be lower level than you are right now. Like, you're not going to care about that breach stone. You're going to want to upgrade it multiple times before you can run it. So how do we fix this? We thought, wouldn't it be cool if splinters were rarer, so they're impactful and it's less clicks, and they actually led to something immediately good. And so we realized, oh look, let's take breach stones and just bump them up a bunch of levels and basically make breach stones themselves valuable, because in their current form it's based around an old version of Path of Exile. And then we realized we can just remove 3 tiers of breach stones in this case, and we just cascaded the chain of tidy ups from there until eventually breach is pitched at way more impactful, tighter than before, higher power level, more valuable splinters, and that's where we ไม่ ended ใช่เพียว up. ล่างสุดนะ Will you เพราะ start ฉะนั้น to do things Breach like click breach hands in จะดรอป the สปรินเตอร์น้อยลง and, เพราะ pick ส up ปริน those เตอร์จะมี scaling ค่าสูง drops ขึ้นทำให้คน afterwards? ฟาร์มรู้สึกว่า Yes, you do. ไม่ต้องก And ด we think that เก็บขอ clicking งบ่อย chests during the เท่า hectic combat with the ปกติ chests vanish at the end is actually part of the fun of Breach. Like, here is a glimpse into another world where monsters are rushing in from all directions. What can you get? Can you kill them in time? Can you get the chests? Blah, blah, blah. It's part of the challenge of the short flash encounter here is to get as many items you can through whatever means. And so we didn't want to make it so it automatically gives you your entitlement of chest items at the end.
Now, picking up scattered items is annoying. I get that, right? There's no, this is not an intentional thing that we're trying to make the player have to run around afterwards and look to see if stuff drops. But we didn't find any good solutions that solved all cases, right? Like, during this process, there wasn't an easy way of sorting that out that fit in with the other changes we're making. But we're going to keep an eye out on feedback. It's certainly something we're open to changing in the future if we find a good solution. The Abyss revamp looks great. I don't really have any specific questions about that one. Maybe chat will. But can we hope to see similar quality passes on more dated things in the future? Like, for example, Harbinger, maybe? Yeah, it's very likely. No promises though on ในอ when. นาคต Like มี for แผนแน่นอน 322, we นะครับ haven't ที่จะ scoped ปรับ out what คอนเทน in-game ต์ที่ค่อน improvements ข้าง are ล้า looking หลั like ง yet, หรือ so it เก่า could ๆ well แล้ว include นะ Harbinger, or ที่เป็นคอน definitely เทน not, ต์ and we คอ don't know ของ yet. เกมนะครับ Harbinger And back to that kind นู่ of นนี่นั่น initial เลย question, which was the idea of like content bloat or things being a bit overwhelming for new players. Is this something that you guys recognize as a major issue, especially in the lead up to Path of Exile 2 with a bunch of new players on the way potentially? We're always aware of the fact that Path of Exile is a complicated game with a lot of stuff going on, and ปัญ your หา point เดิม about นะครับ raising PoE the เกม level ยา of กจัง reach to take ผู้ it เล่นใหม่ away อยาก from เริ่มเล่น your คอนเทนต์มีให้ introduction เรี to ยนเยอะ maps is very valid. It แก้ปัญ becomes หา a ยังไง thing ดี where you know Path of Exile pretty well by the point that it's introduced, and it's difficult towing the line between. How to describe this? It's difficult towing the line between lots of content being available and content being introduced at a slow pace. One of our competitive advantages versus other action RPGs is the fact we have a vast library of old content that's fleshed out. But on the other hand, that can be a problem because for new players, when they have to understand 20 complicated systems or 50 complicated systems, it's sometimes easier to อัน play นี้ก็ other เป็นเหตุ games ผล that ที่ require less learning. PoE So ยัง we're ไม่ trying to เอา make คอน sure เทน that ต์หลายๆอย่าง many of เข้า these คอ do นะ actually ครับ feel pretty เพราะแค่ optional, นี้ and ก็ you ยาก get มาก them. แล้ว It's no problem for them to learn how breach works several weeks into playing potentially. A bunch of people are also asking if there's any news on Ultimatum. We have mentioned in the past that we have a plan for Ultimatum. That plan is definitely still happening, but not part of 321. Fair enough. I'll just check every time until. Yeah. Maybe it'll be announced at ExileCon. Maybe. Okay. Is Ritual being looked at for improvement? It got hit pretty bad มี due โอ to กาส the ปรับ removal Visual of ไหม +1 monster level watchstones. This is a question from chat. It hasn't been discussed yet, but as I mentioned, we haven't worked out the next set of in-game ไม่อ improvements. ยู่ใน So แผน fair enough. It'll be on the list to look at. แต่ Is there any plans to ในการปรับปรุง change ครั้งต่อไปจะเอาไปคุยแล้ว Blight กัน Atlas Tree notables? Half of them are there to guarantee Blight events when there's already Sextants and Scarabs. We actually did a pretty deep look at Blight on the Atlas Tree a few months ago, and there were some inconsistencies we wanted to tidy up. Again, I can't promise that's in scope for 322, but yeah, it certainly is something that we มีการ probably ปรับ need ปรุ to งไหม evaluate. การันตีไบรท์ในแมป Talking a bit about now masteries and ไม่อยู่ใน ascendancies, แผน there's some pretty big ลีก announcements นี้ลี there. กหน้ายัง One ไม่ in น่าจะมี particular การป that รับ like really impressed me was the life mastery that gives 15% life if your body armor has no life on it. That kind of feels like a game changer in some ways. Body armor has always had really fierce competition, and whether something has life or not is a big part of the like evaluation there. So I really like this design overall, but we do have some unique items that Mastery have ใหม่ 5 to อันหนึ่งที่ค่อน 10% ข้างน่า increased สนใจ life, ก็คือ and I Mastery imagine that Life might feel like a bit of นะครั a บ bummer if you want โหน to ด use มัน one เขียน of ว่า those. Well, in that case, บ you วก save เลือด yourself a passive 15% point and you get to ค่าเกราะไม่มี pick ม a อดเลือ different ด mastery, and there are ก็ some เป็นการ powerful ones เปิ to ด pick instead. That's We're true, not a lot of intending the บิว others. หลายบิวมาก we're ที่ not จะสา intending to มารถ go ใช้ and เก remove ราะ life off ห those ลาย because ๆ อ of ย่าง the ที่ไม่ presence มี of the เลือดบว mastery กอยู่ that ในเกราะได้ feel นะ pretty mandatory. เพราะว่าอัพอันนี้แทนก็แทบจะ That'd be such a ชด funny เชย way to เลือด solve ได้ that problem. ประมาณเท่าไหร่ Yes. 100-200 หน่วยเลยนะ Find that no life. Now this 15% consolation style design that like makes up for a shortfall feels like kind of new ground here, and it might have some potential use cases in other areas. Like for example, the idea of 20% increased movement speed if your boots don't have movement speed. Is this something you'd consider expanding out with in มอด other พวกนี้ areas? มีโอกา It's สจะ currently เข้า just มา on เย the อะ life ขึ้นไหม mastery. I mean, we've got other อย่างเช่น interesting new designs on the other มอด masteries, บ of วก course, and it is a ความเร็ว possibility for การ later. เคลื่อ But น we ที่ want to be ถ้ารอง careful เท้า with ไม่ this มี one because, ความ like in เร็ว the การ boots เคลื่อน case, ที่ for example, มอดอะไรที่เป็นมอดประจำของ I ของ worry ชิ้นนั้นอยู่ that แล้ว soon you'd pick, the masteries that make your gear good, and then it doesn't really คำตอบ matter what คื your อ items are, as long as you, for the love of ไม่ God, อยู่ใน don't แผน roll that movement ไล speed ฟ์ or ก็จะเป็น life. ข้อยกเว้นอย่างเดียวนะครับ เพ And ราะว่า that's kind of against most ทาง of how developer มี people ความกัง are วล trained ว่า to create items in Path of มอ Exile. ดพวกเนี้ So we're experimenting มาส with เตอรี่ body พวกนี้ armors ควร with จะอัพ life, แล้ว but ก็ไม่สนใจของ other things follow normal Hey. rules for a while. Yeah, it เข้ม is. หลั It ก does seem ๆมาก kind of ขึ้น like an แต่ experimental ไม่ thing สนใจ because เลย you're เพราะว่า right. Like มัน it มี could มอด go พวก the นี้มาชด other เชย way แล้วที to นี้ราคา what ร you อง want, เท้า where แบ it's บ like ไม่ต้องสนใจว่าจะออก warping สปีดไหมไม่ต้องการ perceptions of ขาด items ง่าย in ขึ้นไปนิดนึงนะเดี๋ยวเกม unpleasant มันจะ ways ง่าย potentially. So interesting. I'll be keen to see how this one goes then. A lot of the other masteries look really impactful as well. I was pretty surprised to see instant leech after that being such an issue in the past, for example. A lot of people have been hoping for like a meta shakeup in terms of
changing skills specifically, but here we're getting like a bunch of new Val skills obviously have an impact, and then like all of these masteries and passive changes and stuff like that. Now, what factors kind of go into deciding whether you want to rebalance a skill or the other things like gear and passives around a build, rather? So regarding the meta อะไร shakeup, เป็นปัจจัยที่ we ทำ could ให้ทาง at ทีม any งาน point มี go and ความ pick a อ bunch ยา of กที่ skills จะ and alter their ปรับ damage values ส and กิ so ล on. And หรื we've done that in the อ past, นะครั and บ it รีบา hasn't ลานซ์ส really กิล been as บางสกิล impactful as we wanted. Often what will happen if we buff things that are underused is people don't immediately notice, and then a while later someone stumbles across it, and that doesn't immediately cause the feeling of a new meta that people wanted. You know, it feels like the same meta even though there's stuff they haven't found. And so we wanted to try in this case, leaving the skills alone for the most part. I mean, there's skill balance. You'll read it in the patch notes in a little while. But for the most part, a lot of the changes come from the fact that broadly, many of the masteries have been changed. 2 specific ascendancies have been ทีมงานมี changed. ควา You've มต้อง got การที่จะ a lot of new Val skills ปล่อย for many, ส many กิลแต่ละ different สกิล builds. ให้ทำงาน And เหมือน the เดิม masteries เหมือ in นที่เค particular ย have a ทำ big นะครับ impact here เพื่อ because they're right in your face when you're doing your tree ไม่ planning. ให้ไปก You ระทบ certainly กับ see บิล all ที่ these เคยมี interesting อยู่ new ways แต่ of จะ building. จงใจ Like an ปรับส example กิล is, ทีปรับ like มา let's ส look เตอ at รี่ stun ในส for a กิลทรี second, right? เพื่อ Previously, ให้เกิด everything to do with การ stun in the ค้นคว้า game was build about how do I ใหม่ make ด้วยผู้เล่ it น happen เอง less แล้ว and ก็ how do I have it affect my character less, right? เพิ่มค Shorter วามหลากหลาย stuns ให้เพล less ย์เองโดย frequently. ที่ไม่ต้องไป There's stun ตั stuff วส now, กิลมันเอง which encourages you to get stunned if you want to build that way. There's a passive that gives you adrenaline for like 2 seconds per 100 milliseconds of stun, I think. Is that right? Yeah. So if you can find a way of having 350 milliseconds of stun inflicted on you every 7 seconds, then you've got adrenaline permanently. And sure, that may not even be a good build, but it's a build you could do. And so we're trying with these masteries to cause people to completely rethink how they interact with these mechanics. To answer your question, though, about how what factors decide whether we rebalance a skill or other things, we haven't done a Passover mastery since they were first released, and so they weren't what we would call like modernized. And so before we go and just tweak numbers on a skill, we want to make sure that the supporting systems have been modernized. Like the breach thing, for example, which isn't a meta change, that had been a while before it had been modernized, and so it's sitting there just kind of out of whack with the rest of the game. It's not worth running until now. And so we wanted to make sure the masteries were really good scaffolding for builds before we went to tweak individual numbers. Very cool. I wanted to deep dive a little bit into the design theory behind Saboteur. So I was pretty initially skeptical of the idea of like คลาสหนึ่งที่ได้รับ adding การปรับ nodes ก็คือ that aren't Saboteur about นะครับ traps คลาส and ที่เล่นกับ mines, the core ไม้แล้วก็ identity ทรัพ there. But those trigger bots look pretty awesome. Kind of changed my mind a little bit. They're quite unique. How do you go about making sure that the rest of an ascendancy feels up to the task and has some choices for players to make? So, for example, you've got like Perfect Crime, the bots, and Like Clockwork, ปัญ and หาก็คือ cooldowns. Both are คลา really สนี้ great. And then you've got some Saboteur other more contextual เนี่ย nodes, developer มีความรู้ explosives สึก at ว่า work, ผู้เล่น expert, สา and มารถ bomb เล่น specialist. คลาสนี้ได้กับบิล Those แค่ are like limited to ประ crit เภ or ทเดียว cold ก็คือ AoE builds, ไม่ for บิลไม้ example. ก็บิลทรัพ But they're still potentially usable. But ก็เลย then มีการ everything ใส่ else is traps and mines. That core สกิล identity, there's like ascendancy such a big เพิ่มเข้าไป divide ใหม่ between the two ตัวสกิลที่น่า playstyles สนใจ there จ that ริง there's ๆก็ not คือ really ทริ an กเกอร์บอ overlap ท in the นะครับ nodes. ทำงานคล้ายๆกับส So กิลเกอร์บอท you potentially run into an issue โดยมัน where จะทริก when เกอ you do ร์ส something กิล like this, you have เบิ้ลสอง no ครั้ real งต่อส choices กิล to ที่ make มีเงื่อน because ไข all of ในการ them ทริกเกอร์ you've เนี่ย only got the choicesก็ that make sense for the build, เพิ่ and the ม others are completely บิลที่น่า irrelevant. จะเล่นได้กับ Saboteur So เข้า that ไป feels like ให้มาก potentially ขึ้ a น little เนาะ bit one-dimensional for Path of Exile. So kind of how do you get to this point? There's been a คำ lot ถาม of ก็คือ iteration of a ทำยังไงจะ saboteur, ทำให้ including recently. Like ผู้ we had เล่ a นสบาย version ใจ in ได้ the ว่า live คลาส stream that we're อื่น ready ๆ to จะมีตัวเล่น prepare, เยอะ we're แบบนี้เหมือน confident กัน in, and we're good to เพราะ go. ผมยังมอง And there was ว่า enough คลาส internal kind of, เยเตอร์กระจอก it มาก might be นะครับ perceived as a nerf going on that we went and changed it further, made sure that it was, we were much more comfortable with it, added more. Did we add entire nodes to it, or we literally added a node to it to make sure that there was more choice and that it worked better? Refilmed the sections of the live stream, got me back in the recording studio to do the voiceover of that, and updated the live stream at the last minute because we want to make sure that the different builds work. And the Saboteur is a little bit of a different experience than before because it now has these other options. But it also, and most importantly, is not the only way to play traps and mines. Our goal here. Oops. ขอกดรับของรางวัลกันโทษทีปีกอย่าลืมนะอย่าลืมไปดูใน Twitch ด้วยนะครับ เราต่อแถวมา2 ชั่วโมงแล้วนะ จริงจังเพราะว่าเนี่ยchannel หลักของ PoE มีโฆษณา ตัวนั่นไงนั่นแหละกระโดดเลยแลนดิ้งสวย สไปรท์ไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ลอง ขอบคุณสปอยไม่มี Stuff, น้ำ right? ตาล It's the นะ first point of call, but it certainly isn't the final point of call for people who want to do some really wacky stuff. Yeah, and that kind of like raises a good counterpoint, which is like, while there might not be a bunch of different choices for trigger builds in Saboteur besides the ones laid out, you have all of the other classes
to decide. So picking Saboteur in the first place is that choice. So Yes. that, and you know, fun new playstyles added. The trigger bots are pretty OP. They look awesome. So cool. Does the new passive reworks to the two new classes affect Ascendant at all? Did we change the เพิ่ม ascendant? เสียงผมหน่อยอ่ะ Yep. That's cool. I didn't know that. Good work. Yes. We have. Good job, background devs. I want to look at that now. Do you folks plan on changing passives around the tree or just the masteries that are changing? Yeah, there are passives that have changed around the tree, right? Yeah, ส there's กิล new พาสซีฟ classes ใน and ใน I mean the สกิล patch พี notes which มี we การ posted ปรับ as ด้วยไหม soon ห as รือ we แค่มาส stopped เตอรี่ talking อย่างเดียว have คำ all ตอบ the คือส details, กิลพาสซีฟ but ด้วยนะครับ it was mentioned in the live stream too, just in passing. You know, like how I mentioned early game balance changes, and then everyone comes to me and says, "Why are you not talking about the early game balance changes at the live stream?" Yeah, Sure. there was life deal. recovery clusters. There was a few new clusters scattered around to increase access to masteries, and there was +1 projectiles. Yep. So that was pretty spicy. Okay. Here's a question about the Sab. If Sabo trigger bots trigger your spells on them, how do those trigger bots cost mana to trigger? Like, do สำหรับ those สกิล also ที่ cost ทริก mana? เกอร์บอทในสปอร์ตมัน regular ทริกเกอร์ triggering. นะครับหรือทำให้ Yeah, เกิด it's ขึ้น just like regular triggering. The difference is there are two trigger ใช้มานา bots. ไหม They run at the enemies like you'd expect. It triggers from both of them, and instead of just purely doubling your damage and moving it onto the enemies, there is a minor damage penalty so that it's not quite, you know, literally double damage, but คำ still ตอบคือ obviously ใช้ it's a big มานาเหมือน boost. กับเงื่อนไขการทริกเกอร์ปกติ That's นะครับ about มีทริกเกอร์บอท all 2 around ตัวเพราะฉะนั้นมันจะ questions. ทริกเกอร์สกิล You 2 ค mentioned รั้ง a fair amount of early แต่ game แน่นอน changes มัน that ไม่ใช่การ changed the double race and damage meta. นะครับ Though this is the sort of มั thing น that จะมี affects everyone. So what sort of early game การลด changes ทอน can ดาเมจ we ที่เกิด expect? ขึ้น And by จาก the way, trigger bot let's ด้วย flip something involving support gems. ไม่งั้นเราจะ Sorry. โกงไปเนี่ย So we actually have another whole skill gem and 3 support gems that we didn't even talk about in the live stream. It's 1 main skill and 3 supports, right, guys? Snipe, mana forged arrows, prismatic burst, momentum, I think. Yeah. So it's interesting how this happens, really, but we ummed about what to do about the XLCon races for so long, right? Because we didn't want to just say, oh, look, it's the same Katavi kill as last time, go. Because then we get exactly the same race with exactly the same racers, and it's just a repeat of the 2019 event. But at เนื้ the อหา same ช่วง time, นี้จะ when เป็น we เนื้อ looked หา at เกี่ยว other กับ wacky races we could do, เอ็ they กไซ didn't ค feel อน like นะค Path รับ of เทศ Exile. กา Like ล Path of ของ Exile แบบ racing ไซ is a ที่จะเกิดขึ้น celebration ใน of นิวซีแลนด์ในเดือน how หน้า quickly แล้ว can มัน you จะมี play การ through the แข่ง game ขัน without นะครับในวันที่2 ของ wacky เอ็ก mods ไซคอน involved. นะครับ And so ก็รูปแบบการ people, แข่งขัน what จะเปลี่ยน when ไป we นิ asked ด them ห what น่อย they นะ liked เพื่อ about อ watching ยาก the คัดหา races คน at ExcelCon ผู้เล่น was the fact ผู้ that แข่ง the หน้าใหม่ races are doing everything that แท the นที่จะ normal เป็น players สตรี are มเมอร์ doing ดัง just ๆที่ so เคยไป well. Like they're just เหมื so อนเดิม optimized with คน their เดิม stuff. So กับ we wanted to งา make น sure ที่ they were แล้ว playing นะ true Path of Exile. The problem is true Path of Exile is more or less pretty similar to what it was in 2019. But we said, well, what if the racing strategy is different? What if we just went and improved the early game in a way that doesn't have significant impact on the actual meta of the late game, and just did a whole bunch of tidy up in ways that really affect races? And that way, the racers can play 321, which is released in a week. We'll do all the qualifiers during ซอฟต์แพทที่จะ 321. ใช้ And แข่ง that's นะครับ also ถึ the งแม้ version ว่าจะเป็น of ช่วง Path of Exile that's live at ExcelCon, because ของแพท 322 is coming out a couple of 3.1 weeks แต่จะ after ใช้แพท ExcelCon, so it 3.2 perfectly ใน fits การ a แข่ง consistent set of balance that we สำหรับ can ใคร keep ที่ the เป็น same for fairness. นักแข่งนะเวลา And มี so อีเวนต์ต่างๆ many ใน changes เก were ม made, and this involves some pretty SSF radical stuff. ก้อนเหล็กนู่นนี่นั่น Controversially, อะไร and this is ก็ explained เต better รีย in ม the ตัว patch แล้วกัน notes, we've เตรีย removed ม the ซ้อมมื onslaught อไว้ support gem from early game situations. ผมเล่น hardcore ก็จะร้องไห้ Honestly, เลย the patch notes do a much better job than I do of explaining it, but in return, other gems have been introduced which achieve similar goals to it. And so I'd recommend reading the patch notes for the full detail, but there are several new gems which เดี๋ยว do หลังจาก affect จบไลฟ์นี้เรามาอ่าน in-game แพทช builds โน้ต and กัน then นะ how ครับ options you have available. เพื่อรายละเอียด The favorite one that I ดีขึ้น was นะ reading about recently was this cool like semi-active, semi-support gem, which is called Snipe, which in our internal description that has probably been improved since this was written เจมใหม่ was channel to charge up your Gem bow, Snipe. gaining stages, release to trigger 1 linked bow skill for each stage gained, and a few other caveats. Whoa. And so basically you can ง้างการใช้ channel ธ and นู release a bunch of จะ bow ได้รับ skills ส at เต the จ same ของส time. ไนป์ So cool stuff like that has แต่ come ละ out of สเต this, จ and จะทำ yeah, ให้ส it's กิล balance ต่อ changes. ไป There's ที่ going to ใช้ be some nerfs มี in เอฟ it. เฟก There's มาก going to ขึ้น be some buffs, but they do not have a large impact on end game Path of Exile. So do, when reading the patch notes, take it with a bit of a grain of salt at the fact that it's aimed at the early game. แต่หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นมันเป็นการปรับเพื่อปรับปรุงความรู้สึกในการเล่นในช่วง early game นะไม่มีผลกับบิล end game จริงๆนะ But it's not something เป็น that's หลายๆอย่างที่เราอ่าน really ใน true แพทช to โน้ต Exile ที่ very กำลังจะอ่าน often. Like most of ต้อ the งคิด time, ไว้ด้วย most ว่า things ปรับ that you ปรุง can เพื่อ use ผู้เล่นใหม่หรือว่า early ผู้เล่น game ที่เพิ่ง are เริ่มเล่นใน end ช่วง game early game viable มากก as ว่า well. So this is kind of more a design of having some things that potentially are very early game and not really necessarily intended for late game. Yeah. Do you think you'll explore like skills more in that realm in the future as well? And is that, I don't know, something that Path of Exile 2 will feature more?
Well, Path of Exile 2 gives us an opportunity to somewhat tidy up what skills there are, and we're moving things around between levels and basically having a chance to, because it's a game that obviously involves many changes, having a chance to actually review stuff. So that helps with us working out what are the early and high versions of things. Obviously, we can make those changes in current Path of Exile 1. It's just that it comes at a cost where we take something and break it for high levels or take it away from early levels and suddenly build, say, hey, I was using that. And, there's certainly a live cost to that. Now, I see a few things come up in chat repeatedly, so I'll touch on those. Some other Ascendancy players... What was that? I was asking they want us to log in. That's certainly that. Okay. There's a few other Ascendancy players who want reassurance that their Ascendancy will be addressed. Okay. I see Gladiator mentioned a lot. โอเคในที่สุดนะครับ We could list the 17 ascendancies. หลายๆคน We don't know พูด yet ถึ know ง which คลาส ones ที่ผม are เพิ่ง coming. พูดไปนะค There's รับ Gladiator ไม่มีการปรับหาเหวอะไร Shall เล I ย tell นะ a ครับ story? มีแผนไหม Okay, I'm going to tell you a story. Sorry, everyone who's on patch notes. We're getting story time instead. We wanted to nerf all the ascendancies and ruthless for power reasons. And so we looked into what that would involve. Pretty quick numeric nerfs. And while doing so, we came up with a whole bunch of new interesting stats. And we said, okay, well, we cannot release these stats in just ruthless, right? Because that would be crazy. The community who already have low patience for any ruthless stuff that we do would certainly find it unfair that we gave ruthless a bunch of new interesting tools alongside a pile of nerfs. So we said, why don't we change all the ascendancies in the core game to use these new stats as well? Not nerfing them, just making them like we've done with the Pathfinder and the Saboteur here. And so we started on that. And the plan was to do about half the ascendancies in 321, and then also do all the ruthless ones at the same time, figuring that's fair because there's enough stuff given to the base game. Unfortunately, we didn't get it to a state where it would actually be releasable. Many of those ascendancies were going well, but they weren't quite finished. The internal feedback was to the point where it felt a little bit like a nerf in some cases, or it อยู่ใน felt แผ too น much ที่จะ like a รี nerf, แวม or we แท weren't บ quite จาก there, ทุก and we Ascendancy obviously เลย can't นะ release ครับ it in this เพื่อ amount ให้ of ทั้ง time. ในเกม So then we had a situation where we really happy with Pathfinder and Saboteur. They're going great. And all the ruthless ones are sitting there with new stats on them. แต่ปัญหาก็คือ And so we intentionally undid all the ruthless changes there to stop there being an outcry, and so that we get more time to sit on it and work out what we're doing ยัง in ไม่ the ปล่อย base ออกมา game. ในแผนนี้ And so the intention is that we do have stockpiled a large number of ascendancy changes from when we get time to do it properly, which hopefully will include many in 322. And we just have to work out หวังว่า politically what we จะ do ปรับได้ with ใน said แพท ruthless ช์ changes, because I would love to release 3.2 ก็คือ them. I ลี mean, ก they're ห not น้า quite นะครับ ready. ไม่ใช่ Like, I'm ไม่ not ใช่ saying we Crucible want อีก permission ลี to ก put ห them นึ่ง in 321, but แต่ผมแปลก we're ใจ at some ว่า stage ทำไม likely ทำไมนะค to รับ debut that set of stuff because we Ascendancy do ที่ feel ห่ the วย power level แต่ of อย่าง ascendancies Gladiator and ไม่ ruthless is too high ไม่ relative เอา to เข้ามา items. ก่อนนะผมมองว่า And so, Patch long story Finder short, in answer to the เท่า question, ที่ when มัน did เป็ the น other ก็เล่น ascendancy ได้ตั้งหลาย classes วิ get ว some love? The love is half done, Don't know. and so yeah, it's coming. มาแน่ Political แต่มาเมื่อไหร่ไม่ intricacies รู้ at นะ play. Yeah, it's just the problem is like while this expansion ended up with a lot of balance changes, and we're not worried about that, there was a time period when we hadn't piled in so many balance changes where it looked like half the work went towards Ruthless, and that's not a good look because it's done for the purpose of the core game. It's just if you release it in Ruthless first, you just upset everyone for no reason, and so there's a bit of politics with that. But at the same time, we definitely want to make sure that ทาง all ทีมงาน players ก็ feel ไม่อยาก equally จะ valued. ทำให้เหมือนกับว่า Since you เวลา brought it ที่เรา up, ใช้ไป let's ใน chat ระหว่างแต่ละ Ruthless ลีก a ที่ little bit ใช้ไป briefly. พัฒนาตัวเกมนะครับ เอาไปล Will ง it have กับ its own unique คอนเทนต์อย่าง cosmetic Ruthless Watch rewards ซึ่ง now that it's getting ต้องบอกว่าคน challenges? ส่วนมาก And ที่เล่น if so, how PoE many? ไม่ได้เล่น It Ruthless has the นะ same เพราะ cosmetic ฉะนั้น rewards as the แผน base ที่จะ game. ปรับ This is ทั้ง another คอเก case มและ here รู of เซ็ต trying to ที่ go มันจะ for มีผล fairness. กับ You can ผู้เล่นทุก either คนเนี่ย earn the คลา cooldown ส set ต่าง by ๆเหล่า playing นั้น regular ก็เลย Path จะ of ต้องใช้ Exile เว or ลา by นานก playing ว่าปกติ Ruthless. I don't know which is easier. There are fewer challenges in Ruthless, but it's quite hard to do those in Ruthless. ในนี้ที่ So ดูคลิปอยู่มีใคร yeah, เล่ it's น difficult Ruthless to บ้าง say. ไหม I recommend working out what your capabilities are and doing it in that อีเวนท์ mode. ที่เพิ่งผ่านมา And there is a different Ruthless with Go นะมีใครเล่นบ้าง totem ไหม flag. So if you do complete the challenges in Ruthless and in the base game, you technically get 2 hideout totems to show that you did. And a bunch of people have had a chance to play Ruthless and try it out. There's been some discussion of the difficulty and whether it's a fun type of difficulty or rather where it's just slower. How do you feel about the initial version of how it's played out and the types of challenge that it offers? We really like it internally. It emphasizes how fun items can be to find when you're desperately craving upgrades. Like, I get that it's not for everyone, they don't have to play it, but it's an experience of overcoming scarcity and feeling every upgrade to your character that we think is a really valuable thing. And what's interesting is some people, when playing it, say, to be honest, regular Path of Exile, like baseline Path of Exile that a new player installs, could actually be Ruthless and they might have a better time than the overcrowded, very complicated mainline version that we currently have. Now, we don't plan to make that change where we swap them around, just in terms of what new player experience people get, but
it is true that if you're sitting someone down for the first time, they get a bit more of a ที meaningful มงานมีแผนที่ and less complicated experience playing in จะ the ให้ผู้ mode. เล่นใหม่นะ Having said that, you know, it's ใหม่ still an แบบใหม่ experiment, จ it's ริง still ๆ a นะ passion project ไม่ that ต้อง we're เล่น tinkering PoE away with, เวอ but ร์ it ชันป also กติ educates แต่ us ว่า a lot on เกม the รอบแรกจะ appropriate เป็นเวอร์ชัน balance รู for ทเต็ item มเลย mods and นะครับ how, you know, like the fact that Eternal Orbs could come back, for example, ผู้เล่น is จะได้ a ไม่ต้องเรียนระบบ realization we made that was ยาก actually ๆเพราะ pretty ว่าไม่ cool. มี And อะไรให้ looking ค at รา the ฟนะครับ consequences of the ค different ราฟ types of นู่นครา crafting ฟ and how นี่ they ใช้ interact has been very เอ่อ instrumental ไม่ for us. And this เซ is เล all นซี่นู้น important เคอ because เร we น have ซี่ to get นี้ this stuff มัน right ยุ่งยาก with ไม่ต้องมีอะไรเลย you know, the upcoming น่า Path จะ of ง่าย Exile ดี 2 balance, right? We have to make sure the Path of Exile 2 is balanced as a great game from, you know, from the start. เป็น It's แผนที่ห่วย almost like it's a แนะนำ useful ว่าอย่าท dev tool more than anything in that regard. Yeah, and there's a growing community of people enjoying it, which is why we've got the boss kill race happening in Ruthless. I know that'll be controversial to some players who don't particularly want to play it, but they weren't going to win that race anyway, right? Like the people who are going to win that race know why we're putting it in Ruthless. Oh no. Damn. We also don't know if it even is winnable. Like, to emphasize here, Ruthless, Solo Self found hardcore, both pinnacle bosses, right? That's hard. Yeah. There's for a ticking sure. clock before those ExileCon tickets aren't valid anymore, right? You know, the event. Would take me that entire time to get there, that's for sure. For my own experience, a lot of the early game feelings I had echoed what you were talking about, with like the changes were very effective in making you really like feel gear upgrades and think about how you play your character, and those sorts of challenge changes were really effective. For me, though, where it fell apart was actually at that end game, where the scarcity, the economy, and the map drops were so slow that even when I felt ready, I couldn't really progress in endgame at what I felt like it was a reasonable pace. Even dedicating the entirety of my currency supply towards maps, I was still kind of blanking and dropping back down to low white tier maps. And I've seen plenty of people break through this wall, so it's certainly possible, but it is slow, and it bears mentioning, I think. How do you feel about like the end game progression there? So we've made some adjustments to this in 321, but we don't want to overshoot the mark. Like, we don't want to just dramatically swing something in a way that makes maps sustain too easy. It is intentional that maintaining the highest maps requires significant economic sacrifice in Ruthless, which, as you say, some people can break through, but it's ส่วน essentially นี้ the ก็ case จะ that เกี่ย you วกับ almost รู have ทเดือด to ซะส่วน pay, มากนะ you know, a very high price to no be playing red comment แล้วกัน maps นะครับ repeatedly. ผม And คิดว่ามัน that's เป็นอะไรที่ in the น่าส right นใจหรือ direction ว่า for Ruthless, น่า and เล่น we ข do นาด want it นั้ to น be a นะครับ little more accessible than it currently is. รู้ So สึก I'm ว่า hoping เก the ม changes พ of ยายามค่อย 321 ๆ do บีบ help, ให้ but ผู้ then เล่น we'll keep nudging it. ไปลองโหม We ด just นี้ don't want กัน to เยอะขึ้น accidentally นะ get it to the point where everyone's got expectations of sitting in red maps like they do in the base game. ตอนนี้กำลังพูดเรื่อง So sustain definitely map ใน some Ruthless more changes there. ในช่วง end game อยู่นะ Fine-tuning things แมปเทียร์ out. 16 สีแดง The Atlas tree is different in Ruthless. Chat wants to know if we'll be getting gateways there as well. Yep. Cool. Very nice. We have a random eclectic mix of chat questions now. So I'm just gonna jump straight into these. I have not seen what they are yet, so let's have a go. Lucky Dip. Do we need to equip the weapon to level it in Crucible, or can we use any weapon in our inventory? ใน It การ has เล to เว be ล equipped, but it can be on your weapon swap. The intention Okay. here is that you can't ใน be การ playing, say, อั a ป bow เกรดเลเว character ล and have some ด้วย really มอด high level ones that Crucible you're ที่กำลัง necessarily จะเข้ามา working ใน on ลีก without ใหม่คำ sacrifice. ถาม You ก็คือ are ไอ making เทม things เหล่า for นั้น you. นะครับเราจะเป็น And ต้องสวมใส่ไหม this หรือ is ว่าอยู่ใน also so that inventory ก็พอนะครับคำตอบคือเรา you're ต้องใส่ guaranteed to be ไอเทม carrying นั้น the อยู่ item ถึง around จะ with อัพ you. เล You're เว not ล having ได้ to เพราะ sacrifice ฉะนั้น inventory space for it. There's วิ a ธี bunch ก็ of คือเรา things that สา went มารถ into that ใช้วิธี decision, but แบ็กบา essentially, ร์ได้ yeah. นะ Stick the item on your weapon swap if it's not the primary one you're currently using. Does that work if the item's disabled? Because you can do some stuff where you like put an แต่อย่างน้อยต้อง Astromantis ใส่ on อยู่ it and equip the item, and then take the Astromantis off and it goes red, but it's still equipped. We'll find out. Okay. Now chat's just doing the classic Q&A thing where they're spamming melee question mark, like there's a question there. You do know that questions involve a few more words than that usually, but you know, maybe that's enough for you to work off. Melee? So in the last expansion, we intentionally introduced a large number of Val skills and some other melee changes. And so the intention with the melee Val skills was to raise the power level of all of those skills, because periodically you get to play them in God mode for a few seconds. And we haven't made as many melee changes in this particular release here, and that's partly because there are, you know, the other คำถามเกี่ยวกับ 90% of บิล players เมเล่นะครับ also would like balance จะเล่นได้หรือ changes. ยัง So นะครับใน we 3.21 คำตอบคือ definitely have it on the radar to keep an eye on, but there's Yeah. nothing else in 321 apart from what you'll see in the patch notes Yeah. rather soon. เล่นเลนจ์ต่อไปนะครับ เล่นเมเล่ก็ Fast แตก skills นะครับ and masteries and a couple fine tunes here, so have a read in a แต่ second. คนบอกว่า while I start general talking. cry บลาบลาบลา What happens if you animate ห a นึ่ง weapon ต่อ with a 20 crucible บิล tree? อะนะ มีเมเล่เล่นได้บิลหนึ่งเลนจ์เล่นได้ It 20 บิลนะ works.
Oh, the Do you new expect level. less from Path of Exile? เมื่อกี้พูดอะไรนะ No, I expected it to work. Actually, I'm impressed because I imagine there's some complicated things there. But I shouldn't yeah, have done a dev check there. I should have eye contact with the camera. It works, and then quickly, confident. they scurry to make it work. Even things that like allocate passives, does that work? Because they don't have a passive tree, right? Surely those don't work. คนเล่นเมเล่ก็บอก There's ว่า the Don't let ones me that do make it. Let me sense for lay it to it. work will work, but I don't think. Like Master Fletcher, for example, right? It should work. Like at the end of the day, right? Animated guardians and animated weapons are just like entities that get stats, right? Like if you give an animated weapon +1 arrows or something, it's gonna fire +1 arrows, like a monster would, like the player would. Yeah, but you're giving it a passive that then gives the +1 arrows. That implies they have a passive tree. Does that imply they have a soul? Oh, it's technically that we're not giving it the passive. คำ We're ถาม giving it น่า the จะเป็น stat อารม and ณ์ประ we're มาณ calling ว่า it the passive. animated We're guardian giving it, animated like, weapon นะครับ internal ถ้าใช้ passive. ของที่มี passive I can- crucible เนี่ยมันจะ Anyway, มี we're เอฟเฟกต์ fine. นั้นด้วยไหมคำตอบ It'll คือ work. น่าจะ Do นะ animate ครับ guardians have it souls? should work นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะ มิน That เนี่ยน raises ethical questions. มินเนี่ยนต้องมา Some เรา players. ต้องเล่นบิวมินเนี่ยน Oh god. Okay. animated guardian แต่เมจ100 ล้าน Does things like pack size affect Crucible? I assume map modifiers will in general, right? So here's an interesting one. The items that are shown in the live stream do include pack size on those the rare maps there, and that doesn't affect the Yeah, so in the in-game area, pack size doesn't exist. In regular maps, pack size does influence the value of the monster spin spawn. Right, okay. Yep, so the bit I was getting at was more of a side point, which is that pack size doesn't exist on the endgame maps that, the Crucible แมป specific crucible ones. ไม่มี The มอด pictures แพ็ on ก the ไซ live ส์ stream นะ do show it. That's because we hadn't removed it at that stage, and this is because it had no way of really juicing up the size of the encounters you're finding there, so we went with quantum rarity instead. With regard to the base game, if you get pack size on your maps, it will increase the value of the Crucible monsters and their encounters, so it is beneficial to have it. แต่ถ้าแมปต้นเกมมีมอด Once แมป upon a ไซ time, ส์ did you entertain the idea of permanent skin มันจะ transfers เพิ่ม to storing experience items ที่ได้ create จากมอนส permanent เตอร์ในแมป DPS? ด้วย Is there any word on this, or has it been abandoned as unfeasible? It's hard, and we haven't done it yet, but it's certainly something that we don't have philosophical problems with. Okay. All right, chat. You been spamming anything else? I'm gonna go log in soon. Yeah, log in. Is that the spam? Play some Crucible. It's still typing melee. Still not. เมเล่นะครับ สู้ๆนะ เกมอะไรก็เล่นไม่ได้นะเมเล่ไม่ต้องกังวลนะ Any changes planned for expedition gear? What's next with Ward? I'm unaware of any changes planned for Expedition gear at the moment. expedition ไม่ได้รับการ At เปลี่ this ยนแปล stage, ง it's นะครั pretty บ much a วอ matter ร์ดยัง of เหมือนเดิม they can read the patch notes in a couple of minutes, and that will answer Cast when the mid taken. Control Boom, F boom, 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 Ward, boom, right? boom, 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 And otherwise, keep posting feedback about what stuff you'd like to see changes to, and we'll look into it for the upcoming expansions. Perfect. เดี๋ยวเราน่าจะได้ดู let's เก make ม that เพลย์ 1 กัน minute. People want to know if fishing rods will have crucible trees, Chris. I'm not going to answer that. I'm going to let them work it out, right? Perfect. All right. Thank you very much for your time. เบ็ดตก Chris. ปลานับเป็น Oh, อา you're วุธ welcome. It's been มี great. crucible ทีไหม All ต้อง right, ลอง see you ดูเอง fine folks นะครับ later. Bye bye. ไม่ล็อกอินเหรอ จริงเหรอแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับแฟลชถามเข้ามาได้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะตอบเท่าที่ผมพอจะตอบได้ แล้วก็ถ้าchannelนี้ค้างไปประมาณ 3 นาที ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปอ่าน patch note กันนะครับ 3:33 เวลาดีนะครับรออ่านผมก็รอเหมือนกัน ระหว่างที่พูดเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ผมทนเสียงรบกวนเวลาเขาพูดไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเวลาผมจะแปลอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่ต้องปิดเสียงที่เขาพูดก่อนเพราะงั้นผมอาจจะพลาดคอนเทนต์ไปค่อนข้างเยอะนะในการที่เราแปลสดไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะเพราะงั้นการอ่านแพชโนตน่าจะเวิร์กกว่านะครับเดี๋ยวรอดู I
เว็บล่มนะครับเยี่ยมอีก8 วันเท่านั้นนะครับ Crucible จะเข้าแล้วนะครับมา30 7 PM ขอไปไหนกันสีดำอันนี้โอเคเดี๋ยวนี้ปรับเป็นหน้าจออันแพชแล้วกันนะครับล่มนะครับคนดูเยอะเนี่ยผู้เล่นควรจะสบายใจนะครับแต่ว่าคนเล่นเกมเยอะใช่ไหมมี2 อย่างที่เป็นไปได้นะไม่ควรเล่นเยอะก็เว็บกระจอกนะน่าจะเป็นคนเล่นเยอะขอขยายนะนี่รอดขอไปแสงมันจ้าซะเลยกันน่าจะเป็นหลอดสีน้อยTell us a story. Well, the story is.มาแล้วตัวใหญ่ไปอ่ะไซส์มันไม่โอเคเนอะขอไปจริงเว็บมันไม่พอดีกันนะโอเคมาดูแพทช์โน้ตกันครับค่อนข้างเยอะนะตอนนี้สกิมรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดูโอ้โหเท็กซ์ประมาณ300 หน้า Pathfinder Ascendant New Game Skill Balance Onslaught Support ไม่ได้พูดถึงเลยนะจริงพวกนี้เนี่ยโอเคมาเริ่มกัน Crucible Challenge League นะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะเริ่มระบบเศรษฐกิจใหม่นะครับไอเทมทั้งหมดและตัวละครทั้งหมดจะยังเล่นได้ใน Standard แล้วก็ Hardcore League นะครับแต่ลีกนี้อยากให้คนเข้ามาร่วมเล่นกันนะเพื่อเคลียร์เบื่อประโยคแบบนี้นะครับไม่มีความหมายอะไรนะครับพิมพ์ไปงั้นนะในลีก Crucible นะครับเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Ancient Titan นะครับ Titan โบราณซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในลอนะเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนคราฟโลกนี้ขึ้นมานะครับถ้าเราทรงพลังพอเราจะได้รับทักษะในการเอาพลังพวกนั้นที่เขาใช้คราฟโลกที่ไททันใช้ในการคราฟโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในอาวุธของเรานะครับ Crucible Forge นะครับหรือเตาหลอม Crucible เนี่ยจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วเวคลาสนะครับหรือว่าโลกของ PoE นะครับเมื่อเราเจออันนึงนะครับเราจะสามารถเลือกอาวุธที่เราใส่อยู่ในสล็อตนะครับเพื่ออัพเลเวลและเพิ่มสกิล Crucible เข้าไปได้นะครับ
โดยหลังจากเราเลือกอาวุธแล้วนะครับเราจะเลือกระดับความยากตัวหนังสือมันแปลกๆป่ะทำไมคนดูถึงจะอ่านด้วยได้โอเคแบบนี้กำลังโอเคนะเมื่อเราเลือกอาวุธแล้วนะครับเราจะเลือกระดับความยากของมอดแล้วก็แน่นอนความหนาแน่นของมอดนะครับหลังจากนั้นนะเราจะต้องสู้กับศัตรูเหล่านั้นเพื่ออัพเลเวลอาวุธนะครับเราสามารถควบคุมระดับความยากของมอดที่เราเลือกได้นะครับและแน่นอนนะในความเป็นเอกลักษณ์ของ PoE นะครับอาวุธเหล่านี้นะก็จะได้รับการเพิ่ม Passive Skill Tree เข้าไปนะในการสู้Encounter ใน Mod Crucible แต่ละครั้งเนี่ยเตาหลอมก็จะให้ค่าประสบการณ์กับอาวุธที่คุณเลือกนะครับโดยค่าประสบการณ์เมื่อถึงเลเวลที่กำหนดเราก็จะปลดล็อกสกิลทรีให้กับอาวุธของเรานะครับโดยสกิลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายๆเทียร์นะครับเริ่มจากทางซ้ายไปทางขวาทางซ้ายเทียร์1ทางขวา2 3 4 5นะครับโดยแต่ละเทียร์เราเลือกได้แค่อันเดียวเนาะมันก็จะแตกแขนงออกเป็นสกิลทรีของอาวุธนั้นๆนะครับเมื่ออัพไปแล้วนะครับเราสามารถลบมอดนั้นได้นะมากไปกว่านั้นนะครับสำหรับอาวุธที่เราไม่ได้ตั้งใจจะนะด้วยเมคานิก Crucible เนี่ยมันจะสุ่มมอดขายขึ้นมานะครับโดยมอดขายเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณว่าอัพสกิลนี้แล้วจะสามารถขายให้เวนเดอร์ด้วยราคาเท่านี้ได้นะครับโดย Currency ที่จะอยู่ในมอดพวกนี้เนี่ยจะเป็น Currency ระดับกลางขึ้นไป Currency ระดับกลางคืออะไรนะครับปกตินะอย่างพวกโครมาติกนะครับพวกalteration พวกนี้ก็จะไม่ออกนะครับพวก chaos พวกนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะมีโอกาสออกแล้วก็แน่นอน divide นะครับโดยที่currency ระดับกลางก็จะมีจำนวนเยอะนะครับ currency ระดับสูงก็จะมีจำนวนน้อยลงนะราคาของการขายของจากมอดพวกนี้นะครับ Crucible Endgame นะครับจะเกิดขึ้นในเตาหลอมของไททันนะครับเป็นแมปพิเศษ area พิเศษนะครับที่จะทำให้เราสามารถนะอัปเกรดเลเวลนะของ Passive ได้สูงขึ้นและสามารถผสมไอเทมที่มี Passive Skill Crucible 2 อันเข้าด้วยกันได้โดยหลังจากผสมแล้วมันจะสุ่มเอาสกิลของทั้ง2ไอเทมเข้ามาผสมไปด้วยกันโดยที่โอกาสเนี่ยในพื้นฐานจะเท่ากันแต่ถ้านะครับไอเทมแต่ละอันมีการอัพเลเวลสกิล Crucible ไปแล้วอย่างเช่นสมมุติเรามีขวานอยู่2อันนึงอัพโหนดนี้ไปโหนดที่อัพไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีโอกาสมากกว่าโหนดที่ไม่ได้อัพที่จะโผล่หลังจากการผสมนะครับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลีกนี้ให้อ่านหน้าที่ผมกำลังอ่านอยู่โอเคเยี่ยมนะครับสำหรับแพท 3.21 เราจะมีตัวเลือก Standard League Hardcore League Solo Self Found League และ Rootless นะครับมาให้เลือกเล่นกัน 4 แบบโดยที่ Core Mechanic และไอเทมในลีกทั้ง 4 ชนิดจะเหมือนกันนะครับสามารถสร้างลีกส่วนตัวได้นะครับเพิ่มมอดเข้าไปให้เกมรู้สึกยากขึ้นนะครับ Challenge ของ League Crucible จะมี 40 Challenge เหมือนเดิมนะครับและจะมี 8 Challenge ใน Rootless Crucible นั่นก็หมายความว่าสำหรับผู้เล่นนะครับที่เล่นทั้ง League ปกติ1 ใน 3 แบบนะครับก็คือ1 ใน 4 แบบโทษทีก็คือ Trade League นะครับไม่ว่าจะเป็น Hardcore Softcore แล้วก็ Solo Self Found Hardcore Softcore ก็จะได้เสา40 Challenge มาเสาหนึ่งนะไอเสาแบบเนี้ยนะครับเล่นครบ40ก็ได้มาอันนึงนะแต่ถ้าเล่นรูทเสร็จด้วยก็จะได้อีกเสาหนึ่งนะครับเพราะงั้นสำหรับคนที่เล่นรูทเสร็จก็จะได้2เสานะเป็นการโชว์ว่าเล่นเก็บ challenge ครบทั้ง2ประเภทของเลงนะครับคอนเทนต์และฟีเจอร์ใหม่นะครับสกิล9 ชนิดแบบใหม่นะครับก็คือ Absolution ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ Absolution เนี่ยจะ
เสกอินโนเซนต์นะครับทุกคนรู้จักอินโนเซนต์เนาะเทพที่มีแสงที่เราสู้ด้วยตอนนั้นนะออกมาแล้วอินโนเซนต์เนี่ยจะเหมือนเป็นทาวเวอร์หนึ่งนะครับที่จะแคสสกิล LE ใส่ม็อบรัวๆนะครับต้องมาดูกันว่าจะแรงไหมนะครับ Val Animated Weapon นะครับ Arctic Armor นะซึ่งเรารู้แล้วนะว่า Arctic Armor เป็นอะไรนะ Arctic Armor ปกติเนี่ยผมอยู่ในบิลด์ที่ใช้ Arctic Armor พอดีเลยนะเดี๋ยวกดให้ดูคือสกิลนี้นะครับสร้างไอซ์บาเรียรอบตัวเรานะครับที่จะชิลศัตรูที่โจมตีเรานะครับในขณะที่เราเคลื่อนที่เราจะไล่ชิลกราวไว้ข้างล่างนะครับทำให้ศัตรูที่เดินทางใต้ชิลกราวเนี่ยติดสถานะชิลและมากไปกว่านั้นคือเราจะรับดาเมจไฟและฟิสิกอลน้อยลงถ้าอยู่เฉยๆนะแล้วเราก็ไม่เราก็จะอิมมูนกับสถานะฟรีซสำหรับ Val Arctic Armor นะครับจะทำงานโดยการที่ทุกครั้งที่เรากดใช้ Val Arctic Armor เราจะแข็งเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับใช้สกิล Movement ไม่ได้ขยับไม่ได้แต่เราจะรับดาเมจน้อยลงมากๆนะก็เหมือนเป็นสกิล Cheat Death นะสกิลกันตายสกิลหนึ่งซึ่งดูดีนะเพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าในเวอร์ชันปกติ 3.20 เนี่ย Arctic Armor แทบไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะผมใช้บัฟนี้ก็เพราะว่ามันกินMana Reservation น้อยแล้วก็อีกอย่างคือสำหรับประเภทสกิลของมันเนี่ยมันไม่นับเป็นออร่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันไม่นับเป็นออร่าใช่ไหม Arctic Armor ใช่มันนับเป็นสเปลduration แล้วก็โคนะมันไม่นับเป็นออร่ามันก็ทำให้บิวผมใช้ได้นะครับแต่นั่นแหละนะเป็นอันที่น่าสนใจแล้วก็เราจะมี Val Firestorm Ice Shot Lightning Arrow ที่น่าสนใจมากชิ่งไปชิ่งมาได้นะ Lightning Arrow Val Reap แล้วก็ Reju Totem นะครับ9สกิล Val ที่จะเข้ามาสำหรับบางสกิลที่ไม่มีในคลิปเปิดตัวนะจะเข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับข้อมูลจะค่อยทยอยเข้านะว่าทำอะไรได้บ้างนะครับอันต่อไปนะน่าสนใจมากนะครับคือ Atlas Gateway นะครับ Atlas Gateway ผมนิยามเป็นภาษาไทยว่าเป็นประตูมิติใน Atlas Skill Tree แล้วกันนะครับใน Atlas Skill Tree เนี่ยหลายคนจะประสบปัญหากับการที่ว่าบางทีอยากจะฟาร์มคอนเทนต์ที่อยู่ด้านขวาและด้านซ้ายพร้อมๆกันแล้วAtlas Skill Tree มันก็จะแปลกๆประมาณนี้ถูกไหมมันจะแตกออกเป็น2อันทีนี้ Gateway ทำอะไรได้นะครับ Gateway เนี่ยจะอยู่2ฝั่งของ Skill Tree ถ้าเราอัพ Gateway อันหนึ่งนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าอันนี้คือ Gateway นะอันที่เมาส์ผมอยู่เนี่ยแล้วก็อันนี้คือ Gateway ถ้าเราอัพ Gateway อันนี้นะครับเราจะสามารถอัพสกิลที่ติดกับ Gateway อีกข้างหนึ่งซึ่งมันจะมี3จุดนะซ้ายขวาบนได้เลยแบบไม่ต้องมีสกิลติดกันแบบอื่นนะนั่นก็หมายความว่ามันจะเพิ่มความหลากหลายในการอัพ Atlas นะครับทำให้เรามีโอกาสอัพสกิลหรือฟาร์มคอนเทนต์ที่ปกติอยู่คนละฝั่งของ Atlas กันได้เนาะโดยที่ไม่ต้องสูญเสียโหนดทิ้งไปเสียสกิลพอยต์ทิ้งไปแบบไม่จำเป็นนะครับก็เพิ่มความหลากหลายในการฟาร์มแต่พูดตรงๆก็ดูดีนะครับดูดีอันต่อไปนะครับมีสกิลเจมสีเขียวแบบใหม่นะครับคือสไนป์นะครับเป็นสกิลที่ใช้กับธนูนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ New สกิลเจมเขียวฟ้าแบบใหม่นะ Mana Forge Arrow นะครับเป็นสกิลซัพพอร์ตสกิลประเภทธนูอีกแล้วนะครับสกิลเจมสีฟ้าแบบใหม่ Prismatic Burst นะครับเป็นสกิลซัพพอร์ตการโจมตีปกตินะครับสกิลเขียวแดงซัพพอร์ตแบบใหม่ Momentum นะครับซัพพอร์ตสกิลที่ไม่ใช่สกิลทริกเกอร์นะทุกครั้งที่ใช้สกิลเหล่านี้จะได้บัฟโมเมนตัมนะครับซึ่งเราจะค่อยๆเสียไปเรื่อยๆเวลาเราเคลื่อนที่นะครับโมเมนตัมก็น่าจะทำให้สกิลเหล่านั้นแรงขึ้นเนาะยูนิคใหม่ที่จะเข้ามาในลีกนี้มี10ชนิดนะครับมี Divination Card ใหม่5อันนะ Currency ต่อไปนี้จะสแต็ก20นะก็คือ Orb of Alchemy Vow of Chaos of Tainted Chaos Eldritch Chaos และ Veil Chaos โอเคเรามาดูกันนะว่าอะไรที่จะสแต็ก20ได้บ้างนะครับแล้วปกติตอนนี้มันสแต็กเท่าไหร่นะครับ
Eldritch Chaos ผมมี Eldritch Chaos ไหม Alchemy ด้วย Tainted Chaos นะสำหรับ currency ที่เห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับใน inventory ผมนะครับจะเปลี่ยนจาก stack 10 เป็น stack 20 นั่นก็หมายความว่าเราจะเทรดสะดวกขึ้นนะครับจากเดิมที่ลิมิตการเทรดของ Chaos อยู่ที่อยู่ที่600นะครับก็จะกลายเป็น 1,200 ซึ่งก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเทรดมากขึ้นนะครับนะ stack 20นะแค่นั้นแหละเป็นรายละเอียดที่มีประโยชน์กับเรานะถ้าเราสนใจนะครับมีการพัฒนาเสียงภาพเอฟเฟกต์และสภาพแวดล้อมนะครับลีกรีแวมป์นะครับคอนเทนต์ที่จะมีการปรับในลีกนะครับก็จะมีอยู่2คอนเทนต์หลักๆนะครับก็คือ Abyss นะไอคอนเทนต์ที่เป็นหลุมๆเขียวๆที่เราวิ่งตามมันไปเรื่อยๆนะครับกับ Breach นะครับโดย Breach เนี่ยน่าสนใจนะหลายคนประสบปัญหานะครับในการฟาร์ม Breach อยู่ตรงที่นะมันไม่สนุกเพราะมันต้องเก็บไอเนี่ยสปรินเตอร์เนี่ยบ่อยๆนะทุกครั้งที่เราสู้มอนสเตอร์วิ่งเข้ามารอบเราสปรินเตอร์หล่นบางที Breach หนึ่งเป็น100 อันต้องกดคลิกเก็บเหนื่อยนะเหนื่อยสิ่งที่ลีกน่าจะเกิดขึ้นก็คือสปรินเตอร์จะดรอปน้อยลงแต่นะครับBreach Stone เนี่ยซึ่ง100 ก้อน2สปรินเตอร์ประกอบเป็น1 Breach Stone นะครับมันจะลดจำนวนเทียร์ลงนะจากที่เดิมมี5เทียร์จะปรับเหลือแค่2เทียร์นะครับก็คือเทียร์ธรรมดาแล้วก็เทียร์สุดท้ายเลยนั่นก็เป็นการปรับอย่างหนึ่งและมากไปกว่านั้นก็คือเลเวลของ Breach Stone ก็จะสูงขึ้นนะครับก็แปลว่าสปรินเตอร์1ชิ้นจะมีมูลค่ามากขึ้นและดรอปน้อยลงนะครับก็จะทำให้คนที่ฟาร์มคอนเทนต์ Breach นะไม่ต้องเสียเวลากับการกดนะคลิกเก็บไอเทมรัวๆทำให้มันไม่น่าเกิดความรำคาญในการฟาร์มนะครับนั่นคือจุดที่จะเปลี่ยนหลักๆอีกคอนเทนต์หนึ่งที่จะเปลี่ยนก็คือ Abyss นะครับอย่างที่บอกไอคอนเทนต์หลุมๆเขียวๆนะครับโดยที่Abyss ต่อไปนี้นะครับถ้ามีหลุมที่เรากดเข้าไปแมปข้างล่างได้จะมีบอสหรือว่าลิชทุกหลุมซึ่งปกติบางหลุมมันไม่มีแต่ต่อไปนี้จะมีทุกหลุมนั่นก็ทำให้จำนวนหลุมที่เราจะเจอมีน้อยลงแต่ถ้าเจอแล้วการันตีว่าเจอบอสแน่นอนนะครับแล้วก็เพิ่มดรอปของ Station Wise นะครับหรือเข็มขัดที่มีรูแบบนี้นะครับเข็มขัดแบบนี้เนาะโดยที่เข็มขัดแบบนี้มันจะมีมูลค่าก็ต่อเมื่อมันเลเวล86เนาะเพราะว่ามอดบางมอดมันโลไม่ได้ที่เลเวลไอเทมเลเวลต่ำกว่า86นะครับก็จะมี Atlas Passive Node ที่อัพแล้วนะไอเทมที่ดรอปพวก Station Rise พวกนี้นะครับเลเวลสูงขึ้นด้วยนะก็จะเป็น2คอนเทนต์ที่ได้รับการปรับทีนี้ก็มีหลายคนถามเข้ามาว่าแล้วคอนเทนต์อื่นๆที่ค่อนข้างเก่าแล้วจะได้รับการปรับปรุงบ้างไหมคำถามแรกคือ Expedition คำตอบก็คือ Expedition ไม่มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นในแพท 3.21 คำถามที่2นะครับคอนเทนต์อย่าง Harbinger ตัวทีนะครับมีการปรับไหมคำตอบก็คือ Harbinger ก็ไม่ปรับเหมือนกันปรับแค่2คอนเทนต์นะครับไปต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการปรับ Breach Stone แต่ละโหนดนะครับถ้าใครสนใจก็มาอ่านต่อแล้วกันนะค่อนข้างยาวนะครับผมขออนุญาตข้ามไปนะครับ Abyss เราข้ามไปแล้วนะครับ Atlas Change อันนี้บอกไปแล้วเนาะบางโหนดมีรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ Divination Reliquary Voidborn Reliquary มีการเปลี่ยนนะ Voidborn Reliquary คืออะไรนะครับ Voidborn Reliquary คือกุญแจที่เป็นคอดอกนะครับของชิ้นหนึ่งอยู่มัน 3-4 ดีไวขึ้นอยู่กับระยะของลีกนะโดยที่หลังจากเราดรอปมาแล้วถ้าเราไม่ขายนะครับเราจะเปิดแมปพิเศษโดยที่ในแมปจะดรอปของที่เป็นสี RGB นะครับอาจจะไม่ RGB อย่างเดียวนะอาจจะเป็นเฉดสีอื่นก็ได้ของไอเทมยูนิคนะครับแบบสุ่ม1 อย่างโดยการที่ได้รับการปรับก็คือ
Balance of Terror นะครับจะไม่ดรอปจาก Void Boy หรือ Recovery แล้วนะครับ Iron Bard Divination Card Re-enable นะครับก็จะมีการ์ดชนิดหนึ่งที่โดนปิดการใช้งานไปกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับโดยที่ผสมการ์ดนั้นครบสแต็กจะได้ Tented Mythic Orbs 4 อันนะครับก็ไม่ใช่อะไรที่สำคัญกับเรามากนะ Passive Skill Tree และ Mastery Change นะครับรายละเอียดอยู่ด้านนี้เลยนะมีการเพิ่มจำนวน Mastery หลายคนถ้าอาจจะไม่ใช้คำว่า Mastery นะครับปกติมันคืออะไรว่า Mastery ถ้าสนใจอยากรู้นะครับก็เปิด Skill Tree ขึ้นมานะครับผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน Skill Tree มันปุ่มอะไรวะเดี๋ยวสติก่อนนะครับโอเคตัว P นะครับว่ะนะครับโอเค Skill Tree นะ Mastery คืออะไรนะครับ Mastery ก็คือไอ้โหนดเนี้ยนะโหนดที่มันอยู่ตรงกลางสกิลรอบเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแต่ละโหนดเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกใช้ได้1 Mastery จะ6 Mastery ถูกไหมปัญหาก็คือในเกมเนี่ยหลายๆ Mastery ตอนนี้มันมี Choice แค่5หรือ4นะครับในแพท 3.21 แทบจะทุก Mastery นะครับจะได้รับการเพิ่มจำนวนจาก5จาก4เป็น6นะครับแล้วก็แน่นอนเพิ่ม Choice ที่มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับโดยโหนดที่น่าสนใจจริงๆเราก็จะพูดถึงโหนดเดิมแล้วก็คือโหนด Life นะครับอันที่เพิ่มเข้ามาอันนึงนะก็คือเพิ่มเลือด 15% ตอนนี้ยังไม่โชว์ในเกมนะครับแต่เพิ่มเลือด 15% โดยที่เงื่อนไขก็คือเกราะต้องไม่มีมอดเลือดเกราะก็คืออันนี้ใช่ไหมอย่างเช่นเกราะผมมีมอดเลือดนะครับถ้าอัพโหนดนั้นผมก็จะไม่ได้เลือด 15% แต่มันมีเกราะบางเกราะนะครับนะดูยูนิคก็ได้เนาะที่มันไม่มีมอดเลือดอยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ชุดเกราะพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นของแรของยูนิคหรือของระดับอะไรก็ตามก็จะได้รับเลือด 15% นะครับ 15% นี้เป็นแบบจากทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นสมมติเราเลือดอยู่ที่ 3,000 นะครับ 15% ไม่จากทั้งหมดโทษทีนะครับจากเบสนะสมมติเบสเราอยู่ที่ 1,500 นะครับเราก็จะ 15% ก็คือ150กับ75 225 หน่วยประมาณนั้นนั่นก็เป็นทางเลือกที่ทำให้คนยอมนะครับใช้เกราะแบบอื่นหรือว่าเราอาจจะคราฟชุดเกราะออกมาแล้วนะคราฟเสื้อออกมาแล้วไม่มีเลือดอย่างเช่นเห็นไหมสกินออฟเดอะรอยัลนะครับสกินออฟเดอะลอร์ดหลายคนใช้เสื้อพวกนี้นะครับในหลายๆบิลด์ปัญหาก็คือเสื้อพวกนี้บวก defensive global แต่มันไม่บวกเลือดหลายคนรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยนะเลือด 70-80 หน่วยที่เสื้อมันสำคัญกับตัวเองมากอัพโหนดนั้นแทนนะครับก็ได้เลือดขึ้นมา 15% นะก็น่าสนใจมากๆคำถามก็คือทางทีมงานมีโอกาสจะเพิ่มโหนดพวกนั้นเข้ามาอีกไหมอย่างเช่นบวก move speed ถ้ารองเท้าไม่มี move speed อะไรอย่างนี้นะครับคำตอบคือไม่นะมีเฉพาะเลือดกับเสื้อเท่านั้นนะในแผนตอนนี้นะครับหลายๆโหนดได้รับการเพิ่มมอดเข้ามานะลองเข้าไปอ่านกันดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวใกล้ๆเปิดลีกแล้วผมจะมาดูอีกทีนะครับแทบทุกโหนดมีมอดใหม่หมดเลยนะแทบทุก Mastery มีตัวเลือกใหม่หมดเลยนะครับสกิมคร่าวๆแล้วกันว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้างเนาะ accuracy ได้ accuracy เท่ากับ int minion accuracy rating เท่ากับ accuracy ของเราบวก accuracy ระยะใกล้ 50% บวก 500 accuracy แต่เสีย accuracy 2 หน่วยต่อเลเวล Mastery เกราะมีบวก1เกราะต่อ Strength 2 หน่วยนะพวก Build Stack Strength นะครับก็ดูชีวิตดีเนาะบวกเกราะ 100% จากรองเท้าแล้วก็ถุงมือบวกเกราะ 20% ต่อวิถ้ายืนนิ่งๆนะครับบวก Max Resistance ถ้าเกราะหมวกถุงมือและรองเท้ามีเกราะเป็นมอดพื้นฐานนะครับMastery ของเกราะและ Energy Shield มีโอกาส 2% ต่อ Energy Shield ที่เสียไป 5% ก็คือโอกาสสูงสุด 40% ที่จะป้องกันด้วยเกราะ 1.5 เท่าของเกราะที่มี Recover Energy Shield 1 วินาที 5% ถ้ารับ Damage Physical จากการโจมตีของศัตรู 10% ของเกราะ Apply to Chaos Damage Taken นะครับก็คือเอา 10% ของเกราะ
ไปลด damage chaos ที่รับด้วยนะครับเพิ่มเกราะและ energy shield 100%จากเกราะถ้าถุงมือหมวกและรองเท้ามีเกราะและ energy shield 10% ของ damage physical เปลี่ยนเป็น chaos นะครับอย่างที่บอกผมขอสกิมแล้วกันเนาะบางอันอาจจะไม่ได้น่าสนใจมากอันนี้ไม่ติดพิษเลยนะครับอิมมูนต่อพิษนะครับถ้าหมวกมีค่า evasion เยอะกว่าเกราะไม่ติด bleeding ถ้าหมวกมีค่า armor เยอะกว่า evasion ว้าวผมว่า mastery นี้ค่อนข้างดีนะมันทำได้ไม่ยากถูกปะอิมมูนพิษอิมมูนดูดเลือดอิมมูนบลีดซึ่งมีไว้ก็ดีนะครับโอเค Attack Mastery นะครับ Mastery เก่าก็จะมีบวก3 Melee Strength ระยะโจมตีแบบ Melee นะครับบวก3 Box นั่นแหละไม่ใช่3 เมตรนะมัน3 Box นะสกิลประเภท Strike ที่ไม่ใช่ Vow Skill นะครับโจมตีศัตรูเพิ่มอีก1เป้าเนาะซึ่งปกติเป็นมอดที่เราใช้บนถุงมือเนาะได้อะดรีนาลีน1 วิทุกครั้งที่เปลี่ยนสแตนซ์ศัตรูไม่สามารถบล็อกการโจมตีของเราได้บวกความเร็วในการโจมตี 5% ต่อศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้จะอยู่ในสถานะ Intimidate ถ้าเรามี Rage นะครับCaster สำหรับ Mastery ใหม่ก็มี Damage จากสเปลแรงขึ้น 25% ถ้าเราโดนสตันในขณะที่ไล่สกิลเพิ่ม Cast Speed 6% ต่อจำนวน Non-Instant Spell นะครับก็คือสเปลที่ไม่ได้คาสอัตโนมัติที่เราไล่เมื่อเร็วๆนี้สกิลละ 6% มีโอกาส 25% ที่จะเปิดหีบรอบๆตัวเวลามันจะมีคนอัพอันนี้จริงๆอ่ะคือต้องการอะไรต้องการความสะดวกสบายในการเล่นไม่อยากกดคลิกเปิดหีบเองทุกครั้งที่เราไล่สกิลจะมีโอกาสเปิดหีบ 25% แต้มสกิลแต้มหนึ่งอะนะไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะมองการไม่ไกลพอนะ Chaos Mastery นะครับฟื้นฟูเลือด 1% ต่อ Wither Debuff บนศัตรูที่เราฆ่าว้าวอันนี้ดูดีมากเลยนะครับฟื้นฟู 1% ต่อ Wither ที่ฝ่ายตรงข้ามติดแล้วเราฆ่าได้ไม่เขียนคูลดาวน์ด้วยอาจจะไม่มีหรือเปล่าบวก Max Chaos 1% ทำ Damage Chaos แรงขึ้น 10% ต่อศัตรูที่มี Energy Shield มีโอกาส 5% ที่ทุกครั้งที่เราทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด Wither ที่จะเปลี่ยนจาก Wither 1 สแต็กเป็น15 สแต็กClaw Mastery นะครับ Mastery ของสนับมือนะได้เลือด25หน่วยต่อศัตรูที่โดนโจมตีด้วยClaw ของเรานะครับได้มานา25หน่วยต่อศัตรูที่โดนโจมตีด้วย Claw ที่อยู่ที่ Offhand ได้รับ Attack Speed Bonus จากการใช้ Dual Wield นะครับใช้อาวุธ2มือนะไม่ใช่อาวุธที่ใช้2มือนะแต่อาวุธทั้ง2มือถ้าเราใช้ Claw ทั้งมือซ้ายและมือขวามือ Off Hand และ Main Hand นะครับจะได้ความเร็ว Speed 2 เท่าก็ดูช่วย Build Melee บ้างนะแต่ก็ไม่ได้เวิร์กขนาดนั้นนะบวก Damage 60% จาก Claws ใส่ศัตรูที่เลือดต่ำนะครับเลือดต่ำก็คือน้อยกว่า 50% นะ 10% ของ Leech เปลี่ยนเป็นการดูดแบบอัตโนมัติคือดูดแล้วไม่ได้ขึ้นเป็นวิตึ๊ดดูดแล้วปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ 10% ของค่าที่เราดูดได้นะมีโอกาส 50% ที่สถานะสเตลฟ์จะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับไม่ใช่นะสเตลฟ์จะมีเอฟเฟกต์มากขึ้น 50% ถ้าเราโจมตีด้วยคลอเมื่อเร็วๆนี้ก็คือภายใน4 วินาทีนะครับCo-Mastery มีโอกาสที่จะ Inflict Co-Exposure ทุกครั้งที่โจมตีสกิลแบบมีฮิตศัตรู
ที่อยู่ใกล้เป้าหมายที่เรา shatter มีโอกาส 20% ที่จะถูกปกคลุมด้วย frost 5 วินาทีบวก max cold resistance Effect Shield จากการโจมตีของเราจะลด Action Speed ของศัตรูอย่างน้อย 10% ศัตรูรับดาเมจเพิ่มขึ้นถาวร 5% ต่อวินาทีที่ศัตรูโดนแช่แข็งโดยเรานะครับ สูงสุด 50% อย่างที่บอกนะครับ แทบจะทุก Mastery มีการเพิ่มตัวเลือกใหม่เข้าไปทั้งหมดเลย ส่วนตัวผมเล่นแต่ Build Minion เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นผมขอข้ามไปอ่านมินเนี่ยนนะกับ Reserve มานานะครับมินเนี่ยนวะ A B C D F J K L M ฮะไม่มีไม่มีหรือมันอาจจะไม่ได้ชื่อมินเนี่ยนป่ะมันอาจจะชื่อโหนดอย่างอื่นลองดูดิมินเนี่ยนออฟมันชื่อมินเนี่ยนว่ะไม่ปรับโอเค reservation นะครับอันที่เพิ่มเข้ามาก็คือบวก elemental resistance 1% สำหรับทุกธาตุนะครับถ้าเรา reserve เลือดแล้วก็มานาโอเคSpell Suppress อันที่น่าสนใจก็คืออันนี้นะครับ Chance to suppress spell damage is lucky หมายความว่าอะไรหมายความว่าสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนะครับทุกคนเลยนะแล้วเรายังไม่สามารถ stack spell suppress ได้ 100% ถูกปะ Up Mastery นี้นะครับเราก็จะโชคดีก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะ suppress spell ได้บ่อยๆโดยที่ spell suppress ไม่ต้องเต็มร้อยก็ได้แล้วพอ build เราตันแล้วเราก็เอา mastery นี้ออกนะครับเพราะว่ามันร้อยแล้ว up lucky ไปก็ไม่มีผลนะประมาณนั้นนะครับ stun trap two hand wall cry เสียดายนะครับที่ไม่มีนะสำหรับ mastery ที่โดนลบออกนะมาลองดูได้นะครับมีอันไหนที่ปกติผมใช้ไหมไล่ดูคร่าวๆนะครับอันที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีอันนี้แหละนะครับ precision mana reserve เพิ่มขึ้น 100% นะครับโดนเอาออกไปแล้วนะครับ determination mana reserve เพิ่มขึ้น 25% โดนเอาออกไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นกับเกมก็คือ build aura stackเล่นยากขึ้นทุกบิลนะครับเพราะว่านี่เป็นโหนดหลักๆที่เขาอัพกันโดยพื้นฐานเนาะDefiant Banner Increase Mana Reserve นะครับเอาออกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นบิลที่ได้รับผลกระทบ Aura Stack ทุกประเภท Minion ทุกประเภทนะครับรับผลกระทบหมดเนาะเพราะ Mana Reserve ได้แย่ลงนะครับบิลพิษเหมือนจะโดนนิดหน่อยเพราะว่า Chaos Mastery มีการเอาพวกลดเอฟเฟกต์ของ Wither บวก Chaos Damage Overtime Multiplier ออกนะครับก็จะทำ Damage ได้น้อยลงเนาะบิลพวกDead Aura นะครับDead Aura เขาเรียกว่าอะไร Dead Oath นะครับบิลพวกนั้นก็จะทำ Damage ได้น้อยลงมากๆนะครับบิลที่ทำดาเมจจากพิษก็จะทำดาเมจได้น้อยลงเหมือนกันนะครับDiscipline Reserve Mana Efficiency เอาออกนะครับยังเป็นการย้ำเตือนว่า Build Stack Aura ทุกประเภทรวมถึง Build Minion ที่ต้อง Stack Aura ให้ Minion นะครับจะเล่นยากขึ้นนะจะต้องพึ่งคลัสเตอร์จูมากขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าพวกโหนดที่ทำให้สกิลใช้ Mana Reserve น้อยลงเอาออกทุกอันนะครับไม่ว่าจะเป็น Determination Grace Precision Discipline Disciple
discipline ไม่ disciple โทษทีนะครับ discipline นะครับมีอันไหนอีกไหม vitality นะครับเอาออกหมดเลยนะครับ clarity ซึ่งปกติไม่ได้อัพหรอกไม่อยู่ใน patch note ที่พูดในไลฟ์นะครับแต่ว่าเอาออกหมดเลยนะคลาสที่ได้รับการเปลี่ยนนะครับ2คลาสนะครับ Saboteur คลาสใช้บอมMine แล้วก็ Mine กับอะไรนะ Trap นะครับ Trap กับ Mine นะระเบิดกับดักนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสกิลเล็กน้อยนะสกิลที่น่าสนใจที่เข้ามานะครับคือTrigger Bot นะครับทำงานคล้ายกับ Skitter Bot นะครับ Skitter Bot มันจะ activate ระเบิดถูกปะ Trigger Bot มันจะ trigger สกิลที่มีเงื่อนไขว่าต้อง trigger นะครับโดยที่ Trigger Bot เนี่ยจะมี2ตัวเพราะฉะนั้นมันจะ trigger สกิลที่เราใช้2ครั้งนะครับหลายคนจะสงสัยว่าอย่างนี้สกิลที่ trigger จะทำดาเมจเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าถ้าเล่นคลาสนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่เพราะว่าดาเมจที่ trigger โดย trigger bot เนี่ยจะโดนลดทอนไปนะครับคลาส Pathfinder มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับทีมงานรู้สึกว่า Pathfinder ใช้ขวดแล้วมันเด้งเลือดดีนะครับก็เลยไม่ค่อยใช้ขวดเลือดนะครับก็เลยมีการปรับโหนดบางโหนดออกแล้วก็เอาโหนดที่ต้องใช้ขวดเลือดเข้ามานะครับผมคิดว่าเป็นการเนิร์ฟเบาๆของ Pathfinder นะเพิ่มความหลากหลายให้คลาสก็จริงแต่ว่าดูเนิร์ฟเบาๆนะครับเพราะฉะนั้นคลาสที่ได้รับผลกระทบด้วยก็จะเป็น Ascendant เนาะเพราะว่ามันมีสกิลจาก2โหนดนี้อยู่นะ Ascendant Pathfinder ก็จะไม่ฟื้นฟูเลือด 4% เวลาใช้ขวดแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นมีโอกาส 25% ที่ใช้ขวดแล้วจะไม่เสียชาร์จนะครับเดิม 15% เพิ่มเป็น 25% แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์การล้างสถานะ bleeding นะครับหรือว่าเลือดไหลทุกครั้งที่ใช้ขวดนะครับแต่พาร์ทนี้สำคัญมากนะเพราะ Pathfinder เป็นคลาสที่แทบจะอมตะนะครับถ้าเรามีมอดขวดใช้แล้วเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นใช้ reduce charge น้อยลงเนาะถ้าใครเคยเล่นบิลพวกนั้นนะครับเลือดมันจะเด้งตลอดเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูผมเปลี่ยนเป็น Dead Eye นะโทษทีนะครับแต่นึกภาพออกแล้วกัน Pathfinder มันจะมีโหนดที่ทุกครั้งที่ใช้ขวดจะเพิ่มเลือด 4% ถูกปะแล้ว Regenerate ขวด Refill ขวดมันจะดีกว่าคลาสอื่นๆพาร์ทนั้นเอาออกไปเพราะฉะนั้นก็จะทำบิลนั้นไม่ได้แล้วนะครับคลาสที่ได้รับผลกระทบก็คือ Ascendant โหนดนั้นไม่ฟื้นฟูเลือดแล้วนะครับและโหนด Saboteur ของ Ascendant นะครับก็จะไม่ regenerate เลือดทุกครั้งที่ trap หรือ mine ทำงานนะครับโหนดนั้นหายไปซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คลาส Saboteur เล่น build trap กับ mine ได้เนาะเพราะว่า build พวกนี้ปัญหาคือ regeneration นะมันไม่ฟื้นฟูเลือดนะครับ Saboteur ทุกครั้งที่ระเบิดทำงานมันฟื้นฟูเลือดเอาโหนดนั้นออกไปแล้วก็ผมไม่รู้ว่าคุณภาพชีวิตการเล่นจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าผมเริ่มลีกนี้ด้วยบิว Exsanguinate กับSeismic Trap นะซึ่งใช้เมคานิกนั้นในการเอาตัวรอดนะแปลว่าลีกหน้าใช้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ Ascendant นะการอัพสกิล Saboteur ก็จะไม่ได้รับการฟื้นฟูเลือดเวลา Trap ทำงานแล้วนะจะเปลี่ยนเป็นโอกาส 15% ที่จะทำให้คูลดาวน์สกิลลดลงนะครับและการโจมตีมีโอกาส 15% ที่จะทำดาเมจระยะกว้างขึ้น 50% โอเคนะครับคร่าวๆนั่นน่าจะเป็นทั้งหมดนะมีสูตรเปลี่ยนเวนเดอร์ของคาถานะเล็กน้อย Arcane Search ปรับเล็กน้อยโดยรวมนะครับผมอยากสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นกับแพท 3.21 เลยแล้วกันนะครับเมคานิกลีกผมอธิบายไปแล้วนะไปย้อนดูว่าเป็นยังไงนะครับ
บิลที่จะได้รับผลกระทบนะย้ำกันอีกรอบออร่าสแต็กกิ้งทุกประเภทนะครับหลายคนสงสัยออร่าสแต็กกิ้งคืออะไรบิลที่รีเซิร์ฟมานาเยอะๆแล้วใช้ออร่าหลายๆแบบนะครับอาจจะนะโดยรวมอาจจะโดนลดจำนวนออร่าลง1ชนิดอาจจะโดนลดจำนวนออร่าลง1ชนิดจากมาสเตอรี่ที่เปลี่ยนไปนะครับซาโบทอร์ไม่สามารถซัสเตนเลือดโดยการสแปมระเบิดรัวๆได้แล้วแพทไฟเดอร์ไม่สามารถซัสเตนเลือดโดยการใช้งานขวดอัตโนมัติได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความหลากหลายมากขึ้นกับ2บิลนั้นแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าเล่นน้อยลงซาโบทอร์อาจจะมีบิลทริกเกอร์ที่นะอาจจะมีคนเอาไปคิดบิลที่มันใช้ได้จริงแล้วเอามาแนะนำให้เล่นกันนะเนาะแต่บิลระเบิดโดยทั่วไปอาจจะเล่นยากขึ้นนะครับและนั่นนะครับคือการอ่านสรุปนะต้องขอไปผมต้องใช้การสกิมเนาะเพราะว่าเนื้อหาแพทช์ค่อนข้างยาวนะครับสงสัยพาร์ทไหนเป็นพิเศษทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยวันนี้ตี 4ละค่อนข้างดึกละนะครับขออนุญาตลาไปนอนกันก่อนขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนอ่านแพทช์โน้ตจบนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ